Kula, pea tau kamata leva. Mālō. Fakatulou atu. Tapu mo e ʻEiki ʻo Akalapu. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna Akalapu mo meʻa mai. Tuku fakatapu kia Hunga, Hangai Tokelau, matāpule. Fakatapu atu ki he kau faifekau, meʻa mai ki fale ni, ʻo vaka lotu. Mau talitali fiefia kimoutolu kāinga mo lava mai he efiafi fakalotu ko eni, ke tau talatalanoa fakapolitikale. ʻOku mau takai holo he kolo, ʻoku mau tuku fakamuimui pē kolo Fahina ke tau toki fakaʻosi ki ai. Ko ʻetau polokalama ko eni kuo fakahoko atu ʻe siʻi tokanga mai ʻa ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ke live ʻa e polokalama ko eni ke nau sio mai. Ke tau kamata, ʻoku ou kole atu kia Faifekau ʻEne ʻUa Manutaua Hiva, pea te u kole ki he Faifekau ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Haʻalau Fuli ke ne meʻa mai ʻo fakaava ʻetau fakataha ni. Pea ko ʻetau lea talitali ʻe fai ʻe he tau matāpule ko ʻUa. Pea tau toki hoko atu mei ai, mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tuʻi ʻo taimi pea mo ʻitāniti, ʻa e ʻAfiona ko e Hau pea ko e Hau taʻeʻiloa, ʻafio mei loto tatau, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻilo ʻe maama ʻo funga ʻi he siʻi maʻu ai. ʻOku fakamālō lahi he efiafi ni, ʻoatu fakamālō ki he ʻAfio, ko e tauhi hao, malu ʻemau fononga, kae ʻumaʻā siʻemau moʻui mai mai. Lava fakahoko ai siʻemau ʻamanaki, ʻo hangē ko ia ʻoku hā he efiafi ni. Fakamālō atu ki he maʻu laholao, ʻo matangi mālie ʻa e kiʻi lotu fakahekeheka ʻoku teʻeki ke fai ʻi he ngāue Fale Alea ʻo Tonga ʻi he taʻu ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau hanga atu ki he ʻAfio, he ko koe ʻa e ʻAhoʻeiʻeiki ʻoku ke pule he meʻa kotoa, kotoa he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ngāue ko e fatongia ʻo e ʻoku ʻi ai, ko e meʻa ʻoku mau hanga atu ke hāʻele mai muʻa ho Laumālie ke tau feohi. Ke kātaki ʻetau mālie māʻoniʻoni ʻe ʻAfiona, ke mau ikuna noa ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai. Kapau te ke mamaʻo meiate kimautolu e fakamoʻoni ʻo e folofola, heʻikai pē te mau malava mautolu ha meʻa. Makatuʻunga ai ʻemau hanga atu ʻo fai atu ai e feilaulau he efiafi ni ki he ʻAfio. Fakamolemole lava ʻe ʻAfiona, hāʻele mai ke tau maʻu ʻe koe he pō. ʻOmi ai ha faingamālie maʻamautolu. Koeʻuhi, tamaioʻeiki kuo poletaki, ke hoko kakau ʻi vahe, ke hokohoko e lelei maʻa e fonua ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e kolo iiki ʻo Afi, ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Tokangaʻi ha lelei maʻamautolu ʻi he lolotonga ni kae ʻumaʻā e taʻu na, ko ʻemau lotu ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakatulou mo e kelekele ʻeiki ni, Kau ko e kelekele ʻo Fale ʻApi. Fakatapu kia Fakalaufuli. Fakatapu atu kia Mālōlō, Toalea, pea mei he ʻEiki Haʻa Taufonua. Fakatapu ki he kau taki lotu kuo hā fakaʻolunga Tonga. Fakatapu makehe ki he fānau tama, ka ko e kanititeiti fika fā maʻa e vāhenga fili ʻo e vāhenga 16, Seli Uatekini Tuʻakalau, pea mei he ʻEiki Haʻa. Fakatapu atu ki he kau poupou kotoa pē, kia Seli Tuʻakalau, mei he tapa kehekehe ʻo e vāhenga 16, ʻoku tau ʻi he lōnuku ʻi he holo ʻalu mo e lotu ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu Lamaʻata, ki he siʻi fofongaʻi faʻē kotoa pē, Lātū Kaumaʻumea, ngaahi fofongaʻi tamai mo e kau toulekeleka kotoa pē, mo e kāinga kotoa pē ʻo Fakalaufuli. Tangata ʻi he ʻao faituʻa, kae tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke u fai hano talitali lelei ʻa e kanititeiti, talakai pea mei he kau fai, mo siʻi kau poupou kotoa pē, ʻoku nau lele mui holo he tuʻa ʻo e kanititeiti. Seli Uatekini Tuʻakalau, ʻoku ou fakafofongaʻi atu houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē ki he kāinga Fakalaufuli. ʻA e talitali lelei kimoutolu mo e loto fiefia, koeʻuhi ko e fai hoʻomou lele holo, ʻe mou lele kau fetauaki ʻo fakaʻosi ai, ʻi he fakatātuku kae teuteu ke fakaola ʻa e pole kuo ke fai he tō Fale Alea 2021 ki he 2025. Kāinga Fakalaufuli, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga, ko e tuku e vaka kae fai ha kakau. Ko e vaka ko hota vaka pē. Ko e fānau tama tonu pē ia ʻa e kolo fahenga. Pea ko e fānau tama pē ia tonu mei he loto fale ʻo Fakalaufuli. Te ke tuku e vaka ka ke kakau. ʻOku ou kole atu, ta ʻave hota vaka ko eni ki he Fale Alea ʻo Tonga. He ʻoku ʻi ai e ngaahi melie lahi, kapau te ta ʻave hota vaka ko eni ki he Fale Alea ʻo Tonga, ko e monū siʻi mo e ngaahi monū lahi, ʻe ʻuluaki tafe ia he kolo fahenga, pea toki tafe atu ʻi he toenga vāhenga 16. Talamonū atu, Seli Uatekini Tuʻakalau, ki he teu fili ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Faingofua pē kāinga Fakalaufuli. Fika fā ʻa e kanititeiti ko eni. ʻOku kei pē pepa fili, ʻalu ki he fakamuimuitaha, fakatonuʻi ʻa Seli Uatekini Tuʻakalau. Fakatauange pē ke kau ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he kole kuo ke fai, ke ne tofa hotau hala, pea tuku ke ne hifo hono Laumālie ʻo tataki kitautolu ki he teu fili ʻoku tau fai. Lelei mai malanga ko tatau ai. ʻE kāinga ʻo Fakalaufuli. Kimuʻa pea hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou kiʻi hanga ʻo kiʻi fakamatala atu e motuʻa ko eni, motuʻa tū, motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ko e motuʻa ko eni ko Vēnoni Matemuli. Ko ʻene lele mai ʻana ni ko Matukulala. ʻI he taimi naʻe lele ai Seli mei kau e ua mei heni, mo kiʻi kolo ʻi ʻOumu, ke mau kiʻi meʻa faʻē. Pea naʻa ma kiʻi talanoa ai ka u ʻiloʻi ʻoku haʻu ʻo kanititeiti ki he 2016. Pea naʻa ku kiʻi kau ʻo pē ko e taha ko eni, ko e taha ko e kemipeini ke tokoni atu. Ko ia, Fakalaufuli, ko e tomotomo ʻoku ou tui tatau mo Seli. Ko e temokalati, faitotonu, ʻata ki tuʻa, ʻetau ngaahi ngāue ko e meʻa ʻoku mau tui ki ai. Ko e kī ʻo e temokalati ko e faitotonu, ʻe lava ke tau sio ki heʻenau ngaahi ngāue. Te tau hoko atu ke kole pē heni ke toe kole tuʻo ua pē ki he faifekau, ko e kakala ke kātaki mai pea ke tāhulu ke fakafofonga ka hili pē ʻene kiʻi fakahoko ai ko e kau ʻēseli, ʻe tuku ange leva ke tau fakafofonga ke ne fai ha lea maʻatautolu, ka hili ko ia te tau toki hoko atu mei ai. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ʻetau lotu eni ko ʻetau haʻu eni ke fakafiefia. Toe te tau kuʻi taha. ʻIkai ko ʻetau ngofua lea māfana mo e meʻa ʻoku ke lea ki ai, ko ʻetau koloa ko eni, mālō. ʻOku ou kole pē ke mou kiʻi pasipasi mai ko e ʻaho. Ko e ʻio kalafi ʻoku ou fie lave ki ai, ʻoku maʻu e kāsete ko ē ʻo e 1885. Pea ʻaho 27 ko ē ʻo Siulai 1885, naʻe kamata ai e Fale Alea ʻo Tonga. Ko e tui e hisitōlia, kuo ʻosi lava e ʻaho 6 ʻo Sānuali 1885, ʻo ne fokotuʻu ai ʻo e Siasi, e Siasi Tupou Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko e teu ʻaho ko ē ʻaho 27 ʻo Siulai, naʻe fakakaukau e tuʻi ke ne hanga ʻo fili ha taha ko e falalaʻanga taha ia ʻi Tonga ni. Ko e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo fili, ko e kui ʻa Seletua Kalava. Pea ʻoku ou tui pē ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomai au ʻe Sele ke ʻoatu mo e Kalava. ʻA ia ko e motuʻa fakapālangi ko Misa Vatekini. Pea ko hono foha, ko hono foha lahi, ʻoku tau hingoa ki ai ʻa Seletua Kalava. ʻI ai leva e faʻē, ʻo ne fāʻeleʻi e faʻē ʻa Sele ko eni ʻo ʻi ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku loto māfana ai ke tau kiʻi hanga ʻo pasipasi ʻa Sele ʻanenai. Kāinga ʻo Fakapuna. ʻOku fai e talanoa ko eni kapau mali mamaʻo. Ka ke hanga ʻo fakakaukau, ko e tokotaha eni ʻi Tonga ni naʻe fuofua falala ki ai ʻEne ʻAfio, ko e kui ʻa Sele. Ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai e ʻamanaki ke ʻomi hoʻo falala kia Seletua Kalava. Ko e ʻaho Tuʻapulelulu ʻoku fakahekeheka ai e vaka. ʻE ui e kau pāsese he 5 he efiafi. Te ke lava fanongo ko e fakahekeheka e vaka ʻa Tuʻapulelulu ʻi Haʻalau-Fuli, ʻo ui mai ha taha kehe, kae tuku hoʻo fānau. Ko e kole ke tuku hoʻo fānau. Ko hono ʻuhinga ia mahalo naʻe ui ai au ʻe Fakafofonga ni ke hoko atu hono kiʻi piokalafi. Ko e vahe ko ē ʻa e kui ʻa Sele, naʻe ʻikai ke vahe ia mei he Fale Alea, pe naʻe vahe mei he Siasi. ʻOku ʻasi he kāsete, naʻe vahe pālangi maneau ia, ko e vahe pē ia naʻe ʻoange ʻe he kui mo hono ʻinasi, ke ne vahe he fonua. Ka ko ia ʻoku fai ai e kiʻi ongoongo ko ia, mo e kole atu kiate kimoutolu. Ko e vaka ia ʻe mamaʻo. He 5 e ʻaho ko. Te lava ʻi he toʻa. Ka ui fakahekeheka e vaka ʻe he tokotaha fitu ʻa Tonga ni. Mo heka ai e. Ka ʻi ai ko e fānau tama. Ko ia ʻoku hanga ʻo fakafetaʻi atu ki he ʻOtua, ʻoatu e fakamālō, pasipasi maʻa Seletua Kalava. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo fai ʻe he tuʻunga lea ni. ʻOku ou fie fakatapu heni ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga tuʻo ono. ʻOku ou fie fakatapu kia Princess Nanasipauʻu. ʻOku ou fakatapu makehe ki he Palēmia ʻo Tonga, pea mo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ou fakatapu makehe kia Afu Haʻaufuli. Fakatapu heni ki he kau faifekau. Fakatapu makehe ki he kau ʻōfisa kolo. Kau mai kau pule fakavahe. ʻOatu e fakatapu makehe ki he ngaahi tamai, mo e ngaahi faʻē, ʻoku mou meʻa mai he efiafi ko eni, ko e fakaʻosi e polokalama ko ia, Talo ʻi Takai Lōlō. ʻOatu e fakatapu makehe kia Faʻofaʻo, Fale Matāpule. ʻOku ou fakatapu atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku fakatapua mei he tuʻunga lea ko eni. ʻOku ou ʻilo naʻe kole mai ʻa ʻAmelika, pehē ki ʻAositelēlia, mo Nuʻusila, ke live ia ki muʻa e polokalama ko eni. Nau lava ʻo mamata mai ki ai. Pea hounga ʻaupito kiate au, kāinga kolo Fāhina. Pea pehē ki he niʻihi kotoa pē ʻoku ʻaʻahi mai mei he ngaahi vāhenga kehe. ʻOku ou fakatapu heni ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa Paʻi Fefeka. ʻOku ou fakatapu makehe ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa Palefau. Pehē kia Fepuani. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna Faleʻosi. Pehē kia Fotu. Moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ko eni ke fakahoko e polokalama ko eni. ʻOku moʻoni e fakahua ʻa e punake ʻoku pehē, ʻoku fonua pē fonua ko hono kakai. Pea ʻi he pō ni, ʻoku hounga ʻaupito kiate au hoʻomou meʻa mai. Talu ʻemau lele mei Hahake, ʻalu ki he feituʻu ko ʻAuto Nivale, nau kole ange pē ki he kau tangata ʻo kempeini. ʻO fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻi hoku kolo ki Kolo Fāhina. Ko e mafu ki he fonua ko eni. ʻOku tākoto e fanga kui ʻi Vailangatau, ʻoku tui te nau mamata mai he pō ni. ʻI he taha ʻo e ngaahi mokopuna ʻoku kole ke fatongia faingataʻa. ʻE tuku muʻa ke u hanga ʻo introduce mo fakahoko atu au, ko e meʻa mo laveʻi au. ʻA e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau Sositoma Tangataʻeiki. ʻOku laveʻi e tangataʻeiki. Ka ʻi he motuʻa ko Tēvita Kata Tuʻakalau. Ko e foha fefine ko Tuʻa. Ko e tehina ʻo Afu Haʻaufuli. Ko e faʻē, ko e lele mai he kolo Kakala. Naʻe muimui mai e faʻē ʻi hono tokoua lahi, naʻe mali mai he Vaikai. ʻOku ou fakamālō ki he fāmili Vaikai. Naʻa nau hanga mai e fineʻeiki ke haʻu ki heni ʻo tākai fālai ki he foha fefine ko Tuʻa. ʻOku ou ʻiloʻi ko e ngeia lahi ʻaupito ʻaupito ai he houa ko eni. Naʻe haʻu ʻeku kui ʻi Lifuka Haʻapai he 1839. Ko e tangata ko James Watkin, pea ko hono mali ko Pelohena ʻEluiso. Naʻa na haʻu he sēketi ʻa Uēsiliana, ko e ngaahi faifekau mei Pilitānia, ʻe vai mo faʻē. Pea, taimi naʻe ʻi Tonga ni ai, naʻa ne fāʻele ʻa e toko ua. Ko e hia tautolu. hikihiki e fefine pālangi ko eni. ʻE ʻi ai ʻene tohi ʻo pehē, neongo naʻe kaka holo e momonga hono mata heʻene mohe, pea nau pehē ko e fefine toʻa. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻo pehē ko ha fakahikihiki au. Ko e tangata ko eni, naʻa ne liliu e moʻui fakalusa ʻa Tupou ʻUluaki. Pea naʻe ʻofa pē ʻa Tupou ʻUluaki he tangataʻeiki ko eni. Ko e taimi naʻe ui ai ke hoko atu e misionale ʻi Nuʻusila, naʻe toe ui pē Tupou ʻUluaki ko hono foha lahi ko Sēpesi Uateki, ke ne foki mai ki Tonga ni, ke na fokotuʻu e Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko e fuofua palesiteni ia ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke pehē ko e lau siasi. ʻOku ke mamaʻo. Ko e taimi ia ʻoku fai ai ha lea ʻi ha fonua, ʻo talaange kiate kitautolu, ko e fatongia ko eni, ʻo pehē meʻa faʻahinga siasi, ʻo pau pē ke tānaki fakataha kinautolu, ke nau hoko taha. Kāinga, ko e tangata au, ʻoku taku ʻo pehē, ʻoku fakalongolongo pē ko e faʻa lea. Pea ko ia ka e lau tatau ʻi he mītia fakasōsiale, te u kei fakalongolongo pē. ʻO taʻofi ʻo koa he taimi ni. ʻOua ʻe puna ki ʻolunga ke nofo tali e ngaahi meʻa ko ia. ʻE ʻafioʻi pē he ʻEiki hotau loto, ko e ʻa tau fakakaukau. Tau talaange ʻoua te tau fakaangaʻi ha taha. ʻE au ʻanenai heni, naʻa ku fai ha tohi ʻi he mītia, ʻo fakamālō ki hoku kauʻā kanititeiti, 2016. Pea naʻa ku kole fakamolemole kiate kinautolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea, mo ha ngaahi tōʻonga, ʻe taʻefeʻunga kiate au, naʻa fakamolemoleʻi au. ʻOku mahino kiate au e feilaulau lahi naʻa nau fai. Ko ʻenau ngaahi fāmili, ʻi heʻenau haʻu ʻi he polokalama ko eni. Tuku ke hoko atu e lea, kāinga. ʻOku ʻikai ke u fie lea au ke talaange kimoutolu ke u ʻalu ki Fale Alea ʻo fai ha meʻa. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ngāue. Tau talaange kimoutolu. Te u lea mei he pō ni, ʻi he ngaahi taumuʻa kuo ʻosi lavaʻi, kuo ʻosi ikunaʻi ʻe au. ʻE ʻikai ke u loto ke lahi ange ʻeku lea ʻi heʻeku ngāue. ʻAi ka u fakahingoa ʻeku ngāue fakalongolongo pē. ʻE fakafehuʻi mai ʻe au, ʻa Maika Samo. Ka ʻoku tau fakafofonga tō lai pē. Ko e hā e meʻa te ʻasi mai ai. ʻE fehuʻi mai he kakai Feletoa. ʻE fehuʻi he kakai Mataika. Ka ʻoku talaange kiate au, ʻoku mahuʻinga ange ʻeku ngāue ʻi heʻeku lea. Kapau te u fakamatala kiate kimoutolu ʻa ʻeku taumuʻa ngāue, ke tau aʻu tautolu ki he ua, ʻoku kei fakamatala ki heʻeku taumuʻa ngāue. ʻIa, ʻi ai ʻeku fakakaukau ki he puleʻanga. ʻA tuku muʻa ke u hoko atu ki he ʻosi ko eni, ʻa e miniti ʻe tolu, ʻoku ou loto ke play mai e tō folofola hotau hau, hotau taki, ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu hotau hau ke tau fai. Mo e talaatu ʻa kimoutolu e meʻa ko eni. ʻI he Fale Alea, ʻoku fonu e kakai toketā, fonu e kakai maʻa, fonu e kakai mataʻitohi. ʻA talaatu ʻa kimoutolu, siʻisiʻi ke maʻu ha kakai ʻoku faitotonu. ʻI he pō ni, talaatu ʻa kimoutolu. Kapau ʻoku mou fiemaʻu ha taha ʻoku faitotonu ke hū ki he fale ʻo fakafofongaʻi kimoutolu. Ke hū ki ai ʻo fakapotopotoʻi hoʻomou sēniti tukuhau. ʻOku fili mai he pō ni ko au ia. ʻE ʻi ai e ngaahi taumuʻa naʻe fokotuʻu ʻi Tonga pea mo e lele mai. Pea ʻoku ou ikunaʻi kātoa e ngaahi taumuʻa pea ʻo aʻu ki he taimi ni. ʻOku ʻi ai hoku ngaahi fakakaukau ke hoko atu, ke ne lava ʻo maluʻi ʻetau fānau ʻi he faitoʻo konatapu, ʻIkai ke ngata ai, ʻi ai e ngaahi meʻa kehe ʻe lava he ngaahi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai ke tala atu ke u ʻalu ki hē ʻo ʻomai, ʻoku tala atu, ʻoku ʻi ai e fakakaukau, ʻoku ʻosi maʻu e fakakaukau, ʻe lava ʻo maluʻi ʻetau fānau. Naʻa ma ʻalu he ʻakapulu ki Tonga, pea ma hifo ʻi he Tuli Kolo-Lady, naʻa ma nofo he hōtele ko ia. ʻO sio ki he kiʻi fānau ʻe toko fā, ʻoku nau takutakuto pē, fakaʻofoʻofa ke sio ki he tamaiki tangata. Ko e tau atu mate. Ka ʻoku ou fiefia leva ai ki he kau taki puleʻanga he tau fanongo mai pē. Ko e hā leva hoʻomou koa, ko e hā hoʻomou fakakaukau ki ai? ʻOku mou loto ke pehē hoʻomou fānau? ʻA ia ko e faʻahinga ʻoku lavea ʻetau fānau he meʻa ko eni. ʻA ia tau lele atu ʻa e kolo, ʻo atu ʻa e tokoni ki he taʻahine ʻoku ʻi he fale fakapōpula. Sio ki ai, tutue, fakaʻofa. Ko e ʻofa mai ki he kiʻi fānau. ʻIkai ke ʻilo heʻetau fānau nautolu ia e meʻa ko ia. Ka foʻou ia kinautolu. Ka tau mai ke ʻilo heʻetau taki puleʻanga, ʻetau tama mo e toitoi ʻolunga, ʻa e faingataʻaʻia ʻo feohi, pea fekuki mo e toʻutupu ʻo e fonua. Tuku ke u tala atu e solution ʻuluaki. ʻOku ou fakakaukau, ko e hā e meʻa ke hanga ai ʻe he kau taki ʻo ʻomai ha kulī fakatotolo. Ke ne hanga ʻo pick up kapau ʻe ʻi ai ha faitoʻo konatapu, ha faʻahinga uta ʻo ʻomai. Ko e ʻilo e hū mai ko ē ʻa e faitoʻo konatapu ki heni, ʻikai ke ʻuhinga ia ke ʻomai ʻo tuku heni. Ko e ʻuhinga ia ke hū mai, pea pick he kau tama ʻave ki he fonua lalahi ko ē. Kāinga, ʻoku fakaʻofa e tamaiki. ʻE mahino ia kinautolu, ko e faingataʻa ʻenau ala ʻi he meʻa ko eni. Ka ʻikai ke mahino kinautolu. Taimi naʻa ku ʻalu ai ʻo ʻōfisa kolo mei Hōleva, talanoa mai kiate au, taimi naʻe maʻu ai ʻa e fanga kiʻi lepila ko eni ko e hā ʻenau ui. ʻI loto mei ai ha kiʻi meʻa hangē ha kiʻi hina vai māfana. ʻE faʻo ai e efuefu ko eni. Pea ʻi ʻolunga ai, ʻe hili ai ha kiʻi foʻi foila. Mo e foʻi foila ko eni, ʻoku ui fakapapālangi ko e microchips. ʻOku lava pē ʻo ʻi ai ʻo track ki he satellite ʻo ʻilo ʻa e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai ʻa e lepila. Ko e taimi ʻoku nau paasi e tama ko ē, vahe tama, ʻosi ʻilo pē nautolu. Paasi e tama mai ki he tama ko ē, vahe tama ko ē. ʻA ia ko e faʻahinga. Pea ko e kau taki puleʻanga kapau ʻoku fanongo mai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tau meʻa ngāue feʻunga ʻa kitautolu ke lava fakatotoloʻi e meʻa ko eni. ʻOku siʻi hotau ivi, ko e teʻeki ke aʻu ʻa Tonga ki he meʻa ko ia. ʻA ia tuku ke u tala atu, ʻeku fakakaukau fika ʻuluaki, ko ʻeku solution fika ʻuluaki ke solova e meʻa ko ia. Taimi ko ia ʻoku ʻi ai ha kulī ke fai e ngāue ʻa e toko 100. Kapau te tuʻu laini ʻi muli ke te ʻalu ki Hauaiʻi, pe te te ʻalu ki ʻIulope, pe te te ʻalu ki ha feituʻu, ʻuluaki taki mai ki he kulī ia ke hanga ʻe ia ʻo vakaiʻi e ʻū kato kotoa pē. Mili leva ʻoku ʻosi pē ngāue ko ia. Pea ʻomai ʻetau uta, ʻetau ngaahi puha, pea toki ʻaʻau ki tuʻa lūtolo ko e hā fua. Mālō leva feinga ke ʻalu ki kapa vai ʻo mālō lūtolo, mahalo. Kae lava ke ngāue ko eni ʻo taʻofi. Ko hono ʻuhinga ia ʻe kau taki puleʻanga ʻo mou ʻi he mou mai kulī, he te ne maʻu moutolu, mo kimoutolu. ʻE mou fihia mo kimoutolu ia. Ka ke mou lava moutolu ʻilo. ʻE leo e faʻo e meʻa tataʻo halalo mai ʻe kei kiʻi pē he kulī. Pea ʻoku ou tui pē fanongo mai kau taki puleʻanga. ʻOku nau fai e meʻa ko eni. ʻE ʻi ai e meʻa ke ke hao ai, ke ke hao ai, ʻo tala ke koe. Ko ia la ma tui, ʻe ʻi ai e meʻa ka. Maʻu moutolu. Sai, ko ʻeku solution fika ua, pe ko ʻeku founga fika ua ko eni. Ke tala pē kiate kimoutolu, ka fanongo mai pē ʻo pē. Ko e motu ʻe 170 ʻi Tonga ni. Ka ʻoku tuku e kau fakamoʻui ʻe kei 170 pē, ka tau kamata haʻu e kau noa pē. Ko e motu pē ʻe 36 ʻoku nofoʻi ʻi Tonga ni. Fēfē ko e meʻa ko eni? Tau ō ʻi ha motu ʻe taha maʻa ʻAmelika. Ke tau lisi kia nautolu. ʻE fai ai ʻenau marine biological testing ʻanautolu. ʻI he taimi tatau, te ne hanga ʻo seʻe ʻa Siaina mei hē. Ko e tau fonua ni. Kāinga, ko e tau manavasiʻi ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke tau loto ke haʻu e puleʻanga Siaina ʻo liliu ʻetau tui faka-Kalisitiane ke tau lotu fakakominisi. ʻI ai e ngaahi fakakaukau lahi ki ai. ʻUluaki, ko hono lelei eni. ʻE lava ʻe ʻAmelika ʻo ʻiloʻi e ngaahi fetuʻutaki fakasatelaite ko eni. Ko hono ua, ʻe ʻomai ʻe ʻAmelika ʻetau vakaleʻo, ke ne leʻo hotau tuʻaliku. ʻE ʻoua toe haʻu ha vaka uku pe ko e hā, vaka fēfē. Ko hono tolu, ko e tau ʻalu ki Fisi ʻo ʻAmelika. Ko ʻetau ō ki Fisi ʻo toki 700 atu, fakatō ʻetau toe 700 atu. ʻI he ʻataʻatā ua. Kapau te nau fai e foʻi fakakaukau ko eni, ʻo ʻomai ʻe ʻAmelika ʻo ʻai ha motu ʻe taha mo kinautolu, ke talaange kia nautolu, ʻe fakafoki mai ʻe ʻAmelika ʻa e embassy ki Tonga ni. Kāinga, ʻe ʻi ai ʻa e taha e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e meʻa naʻa ku tali ai ke polokalama fakaʻosi ke tala ki he online ni, mo e kau tama ʻi Tonga, ke nau fakakaukau ki ai. Kapau, mahalo te nau kole he ʻAfio, ʻe ko e mēmipa Fale Alea, ke nau lava ʻo fai e foʻi meʻa ko eni. Mo e lava ʻe lava ē, ke nau fiemaʻu lahi. ʻE haʻu ʻAmelika ia he tau lahi hono ua. Ko e meʻa naʻa nau mamahi ai ki heni, naʻa nau tuku mai 12 piliona, ʻa e meʻa silini, lahi ai taimi mau silini, ʻe tau sio. ʻOku ʻi lahi. Kapau ʻe fai e foʻi meʻa ko eni, ʻe lava taʻofi ʻa e faitoʻo konatapu. ʻE hū mai he fakamamahi siʻi tau fakamaau. Ka fekau ʻanai, ʻe ko e niʻihi tokosiʻi ke nau ō ki ʻAkopula. ʻAve ʻa e kiʻi meʻakai mo e foʻi ʻaisikelimi ʻa e tamaiki ki ai. Taimi naʻa nau ō ai ki ai, fakaʻofa ke sio ona pana. Fakaʻofa ke sio ki he fānau. Fakaʻofa ke sio ki he mātuʻa. Fakaʻofa ke sio ki he ngaahi fāmili. ʻE pehē ange mai, ʻe lava ke tau ʻilo hono faingataʻa e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ki he kau māʻolunga ʻoku nau fai e meʻa ko eni. Mahino ko hoʻomou ʻatamai, ʻa e tāmate ʻoku mou fai he lava ʻa e fānau. ʻOku tau ō ki Siaina kae nini mo e 650 miliona plus. ʻE ʻalu ia ke toe lahi ange. ʻOku tau nofo ʻi he paseti feʻamokaki. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai e feʻunga ʻetau silini. Tala pē paseti, paseti pē paseti, ka tau fakaʻamu ki Siaina. Ke tau tātāpuni mai. Kāinga, ko e fuʻu foʻi faingataʻa ko ia, ko e nō ko ia. ʻAi ke tau ʻilo, ko e hā e puleʻanga mo ʻetau ʻeconomist ʻo ʻilo, ko e hā e founga ke nau lava ai ʻo tātā ʻa e moʻua ko eni ke ʻosi. ʻOku tau tuʻu ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Ko e ʻalu ʻi he fale koloa fakatau ha puku moa, ʻoku $6 moa. Kāinga, ʻoku fakamamahiʻi kitautolu ʻe he puleʻanga mo e hā e meʻa ʻoku fai. ʻOku faingataʻaʻia e kakai. ʻOku fakaʻofa ʻa e fānau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ivi ngāue ʻa e puleʻanga ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. Tau sio ki hala, ko e taimi ko ē, pehē ʻe he hala. ʻOsi ʻeta tau fiu, tuʻu he taimi ni tau pungulu he taimi ʻe 20 ki lalo. ʻE ʻoku fakatamaki ʻa e ivi ngāue ʻo e puleʻanga ʻi he fonua ni. Te u hoko atu, ka ʻoku ou sio atu ko ē, ʻoku ou ʻilo ko e polokalama ʻosi eni. Ka ʻoku ou faʻa pehē ko e fakamālō ki ai. ʻE faʻa kiʻi lea, ʻi ta ko. Ka hili ko ē, ʻe play mai e tō folofola ʻo tau hau. Ka ko e tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fai ʻe he feituʻu ni, ʻatā muʻa moʻoku. Ki he finemotuʻa Hasiva, maʻulalo ko eni ʻe fakahā atu mai. Ko hoku hingoa ko ʻAsinate Tuakalau. Pea ko siʻoku kiʻi puipuituʻa, ko e kiʻi finemotuʻa eni, lele mai mei Ofu, kiʻi fāmili taʻeʻiloa. Ko e mokopuna au ʻo e tangataʻeiki ko Siaosi Māsima. Ko hono foha lahi ko Pipita Māloni, ko e tangataʻeiki ia. Pea ko e faʻē, ko e ʻofefine ko Lufe mei Folaha. ʻE kāinga Halaʻofuli, ʻoku fiefia e mamata atu kia moutolu. Mou sio mai he efiafi ni, ʻe poupou, ʻa e mātuʻa masiva maʻulalo. Ko ia ko e kauvaha mai mei he feituʻu mamaʻo, ko e ʻofa mai ʻi Halaʻofuli. Naʻe ʻi ai pē makatuʻunga ʻa ʻema ō mai, fakakaukau ke ma ō mai, lele mai ki heni ʻo fai ʻa e tokoni. Ko e ʻuhinga, ko e sio ki mui, mo e sio ki he kuohili, ko e finemotuʻa eni naʻe tupu masiva. ʻOku ʻikai ko ha masiva, ko e masiva ʻaloʻaloa. Pea naʻe ʻuhinga ai ʻa e fai langa fāmili ko eni, ʻo ʻalu ki ha taimi ʻo lava ʻa e mātuʻa ko eni ʻo maʻu ha kiʻi foʻi mā, tuku he tēpile ke fafanga ʻaki siʻa kiʻi fānau. Pea ʻi ha taimi ʻo sio, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi mā ʻoku toe, pea u pehē, tuku pē muʻa ke ma foki ki Vavaʻu, ke vahevahe kiate kimoutolu ʻa e kiʻi meʻa ko ē naʻa ma maʻu. Pea ʻoku ʻikai ko ha pehē ko Santumua, ka ko e ʻiloʻi fakapapau ko e ʻofa mai kiate kimoutolu, he naʻa te ʻi ai. Ka ko e sū ia naʻa te ʻi ai, ʻoku ʻikai ngalo ia kiate kimaua, ka ko e ʻuhinga ʻema foki mai. Ke mau ongoʻi ko e ʻofa ia ki Halaʻofuli. Neongo ʻoku ou haʻu au mei he kiʻi motu siʻisiʻi taʻeʻiloa, ko e kiʻi kolo fakapoʻuli lahi taha he taimi ko ē ʻa Folaha. Ka ʻoku ou haʻu ʻo ʻiloʻi ko e fonua eni ʻoku lata. ʻE Halaʻofuli, ko e tangata ko eni, ko ʻema fetaulaki naʻe ʻaho pē ua. Pea kuo ʻosi ʻilo pē naʻe ʻosi lea pē ʻa Maʻata ia, ko e pauʻu lahi. Pea mou ʻilo, mahalo naʻe kiʻi lahilahi pē kiʻi lotu. Ko e tangata ʻoku toki mahino kiate au, naʻa tala ko naʻa toki tangata pauʻu. Ka ʻoku toki mahino kiate au ko e tangata ʻofa ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko e haʻu ko eni, ko e ʻofa mai kia kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha ma meʻa ʻe maʻu, tokoni kia kimoutolu. Ka ko e ʻofa atu kia kimoutolu. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, kāinga Halaʻofuli. Kapau naʻe ʻi ai ha ma fakafuotunga he taimi ko eni naʻa ma ʻi heni ai, fakamolemole, ʻo naʻe ʻikai ke taau ke anga hoʻomou vakai, fakamolemole ange kimaua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tuʻa ʻofa. ʻA e vale ia, ka ko e māhina ʻe ua, ko e ʻaho pē, ʻaho ʻe ua. ʻA ia naʻe haʻu e moʻo mātuʻa, ʻo maʻu e fekau ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho fitu ʻena ngāue. Ko e taimi naʻa na foki ange ai, ʻo sio ki he tangataʻeiki, naʻe kiʻi stroke, siʻisiʻi mini stroke naʻe hoko ki ai. Pea ne ui mai au he efiafi ʻe taha ʻo tangutu, pea ne talamai kiate au, Sē, ʻoku sio ʻa e kole ʻoku lava hoʻo fatongia ki he fānau, fatongia kia kitautolu. Ka ai ha toenga hoʻo moʻui, ʻoku ou kole atu kiate koe. Foki ki ai ʻo hui. Foki ki Vavaʻu taha au mo tokoni kiate kinautolu. Fakahā ke lava au ʻo tokoni ai. Naʻa ku fakakaukau ki hono ʻoho ʻo Vili Alisi. Taimi naʻe maʻu ai e fatongia māʻolunga taha ko e CES ʻi he ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi. Pea ko e fuofua Tonga ia. Pea ʻosi pē taʻu ʻe taha, ʻo ne liʻaki ʻene ngāue kae ʻalu ki he puleʻanga. Pea naʻe fehuʻi kiate ia ʻe he mītia, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke nofonofo ai ʻi he fiemālie mo e vāhenga lahi, pea ke liʻaki pea ke haʻu ki he puleʻanga? Ko ʻene tali ʻo pehē, talaange ʻe heʻene tamai, pehē ia, ʻa ia ʻi ha konga hoʻo moʻui, pea ke foki ʻo ngāue ki ho fonua ki he puleʻanga. ʻE kāinga, ʻoku ou kole pē ke tuku muʻa ke talaange ke ko ake ke tau fanongo mai mo tau haʻu. Pea kiʻi miniti pē ʻe tolu ʻi heʻene tō folofola mai. Ka kimuʻa ia, naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo kole ke faʻu ha lali, ke tā ha lali, ke fokotuʻu ʻi Pouono. Pea naʻe talaange kiate kinautolu, ko e teuteu tau kotoa pē, pea tā e lali. Haʻu he konga mai ki mui ni, naʻe fekauʻi ʻe Tupou ʻUluaki, ʻave e lali ki Makale, ke tā he lotu ʻataʻatā pē. Ko e ʻaho ni, ko e tā mai hotau hau, Tupou Ono, ʻa e lali tatau pē. Koeʻuhi ko e fai tomala tapu kuo hoko ki hotau fonua. Ko e lelei ʻa Tonga, pea mo ʻene tauhi maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku laumālie lelei ai ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, ʻEiki Palēmia, mo e kau Minisitā ʻo e Kapineti, kau fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. ʻOku ʻikai fakafiemālie ʻa e ʻikai ke fakahoko ʻe he Fale ni ha ngāue, hili ʻa e ngaahi palōmesi mo e tali ʻi he huufi ʻo e Fale Alea ʻi he taʻu takitaha. Ko e taʻu kotoa, ʻoku tataki atu ʻa e tokanga ki he ngaahi makatuʻunga ʻe tolu. Ko e moʻui lelei, ako, mo e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Ka ko e taʻu kotoa, ko e tali tatau pē, ka ʻikai ke ʻi ai ha ngāue makehe ʻe fakahoko. Kimui ni mai, naʻe tataki atu ʻa e tokanga ki he pole fakalilifu ʻo e faitoʻo konatapu. Ka hā mai ʻoku siʻisiʻi, pe ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha ʻinasi ʻe vaheʻi makehe ʻe he Fale ni, pe ko e Puleʻanga, ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e pole faingataʻa ko eni. ʻOku totonu ke fakamuʻomuʻa heni ʻa e Potungāue Polisi mo e ngaahi vā ʻoku nau fengāueʻaki fakataha. Kuo fuoloa taʻu, ko e tokolahi ʻo e kau fakafofonga ʻoku kau ai ʻa e niʻihi ʻi he Fale ni, ʻoku nau taumuʻa ʻaki ʻa e fili ki he Fale ʻa e kaveinga ʻo e faitotonu. Ko e fē leva ʻa e ngaahi fakamatala ngāue fakataʻu ʻa e kau minisitā? Ko e hā ʻoku toʻo ai ʻe he Puleʻanga ʻa e ngaahi faingamālie mei he sekitoa fakatupu koloa tāutaha, ʻa ia ʻoku tefito ai ʻa e ngaahi nō mei muli? ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ke mahino ko e ngāue ʻa e Puleʻanga ke fakalele ʻa e Puleʻanga, kae ʻikai ko e kau he ngaahi pisinisi. Kuo tuʻo lahi ʻene feinga ke fakalele ʻa e ngaahi ngāue ʻa ia ʻi he ngaahi fonua temokalati, ko e fatongia ia ke fakahoko ʻe he ngaahi pisinisi. ʻOku fiemaʻu ke fakatokangaʻi lelei ʻa e ngaahi poate ʻa e puleʻanga, koeʻuhi ko e poate ʻe niʻihi ʻoku fakahoko ʻa e fakalele fakaʻaho ʻo e ngāue mei he kau mēmipa ʻo e poate, ʻa ia ʻoku siʻisiʻi ʻenau taukei he malaʻe ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke tokanga ʻa e poate ia ki he ola fakapaʻanga maʻa e kau maʻu ʻinasi, kae tuku ʻa e fakalele ʻo e ngāue fakaʻaho ke fakahoko ia ʻe he kau ngāue kuo ʻosi teuʻi mo taukei ngāue. Kapau ʻoku fakafiemālie ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua, pea ko e hā leva ʻoku holo ai ʻa e mahuʻinga ʻo e tau paʻanga, ʻo fakatatau ki he paʻanga ʻa e ngaahi fonua muli ʻoku tau fefakatauʻaki? ʻOku toe hiki mo e ngaahi moʻua mei he hū koloa mei muli, ka naʻe mei lava pē ke holo ʻi he ngāueʻaki ʻa e meʻatokoni ʻoku fakatupu fakalotofonua. Ka ʻoku ʻikai foki ke tokoniʻi lahi ia ʻe he puleʻanga. Ko e tokolahi ʻo e ngaahi ngāueʻanga fakalotofonua ko eni ʻoku nau tuʻu ʻi he moʻua lahi pe kuo nau tāpuku. ʻOku ʻikai ke fakahoko ʻe he fale ni ʻa ʻene ngāue ko e vakaiʻi lelei ʻa e ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho. Ko ia ʻoku taau ke fakakaukauʻi lelei ʻe he kau totonu tukuhau mo e kakai ʻo e fonua, ʻa ia ʻoku nau fili ʻa e kau fakafofonga Fale Alea, ke nau fakahoko fakapotopoto ʻenau fili. He ko e puleʻanga ʻoku ʻi fale ni, ko e puleʻanga ia naʻa mou fili ai. ʻOtua mo Tonga, ʻoku tofiʻa. ʻAi na ko kāinga, tau fanongo ki he lea ko hotau hau. Tau tui lahi ʻe ʻofa pē hotau hau ʻia kitautolu kau tama. ʻI he Fale Alea ko e taʻu ni, naʻe faʻu ai he kau faʻu lao mei he Fale Alea ha foʻi lao ʻe 22. Ko e taimi ko ē naʻe ʻave ai ki Heʻene ʻAfio ke fakamoʻoni huafa ki ai, naʻa ne fakapuna ki muʻa foʻi lao ʻe 19, kae fakamoʻoni pē foʻi lao ʻe tolu. Kāinga, ko e meʻa ʻoku mahino pē ki he puleʻanga ʻa ʻenau koloa ʻoku hoko he taimi ni ki he puleʻanga. ʻE fakaʻofa e kakai ʻoku nau tukuhau, ʻe fakaʻaongaʻi pehē ni. Kātaki ia Tonga ʻEiki, ʻoku ou mou fanongo mai. Neongo ko e palasi fakatuʻi ʻoku ʻiate kimoutolu. Neongo ko e falemahaki lelei taha ʻoku ʻiate kimoutolu. Neongo ko e ngaahi ʻapiako lelei taha ʻoku ʻiate kimoutolu. ʻA e ʻilo ha meʻa, ʻa ia lava e tangata ko ia ʻo totongi hotau moʻui ki Siaina. Ko ia ʻe fonua te ne lava totongi hotau moʻui ki Siaina. Ko Vavaʻu. Kapau te u hanga ʻo lau atu e ngaahi komeni mei he tuʻapuleʻanga mei ʻIulope ʻoku fekauʻaki pea mo Vavaʻu, pe mo ʻohovale ʻaupito he attract ʻa e beauty ʻo e fonua ni ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue ko e nofo ʻa Vavaʻu pehē ʻoku nau ui ʻa Vavaʻu ko e palataisi ʻo e Pasifiki. ʻOku ʻi ai e motu ʻe 60 ʻoku ʻi Vavaʻu ni. Ko e motu ʻe 40 ʻi he fakamatala ʻa pālangi, ʻoku te lava pē ʻo sio ki he minisitā he fute ʻe 40. ʻOku kilia pea maʻa pē ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi lelei lahi ʻoku tau maʻu he fonua ni. ʻOku tau fanongo pē ki he ngaahi faʻu fafai he kau punake. ʻOku nau pehē ko Vavaʻu, ko e fonua ia ʻoku ʻosi teuteu fakanatula pē ia. ʻOku tau monūʻia he ʻoku tau maʻu e fonua ko eni. ʻE tala atu kiate kimoutolu, ko e kava lelei taha, ko e vanila lelei taha he Pasifiki, ʻoku maʻu ia mei Vavaʻu. ʻIkai ke ʻilo ha ʻuhinga. Mahalo e fonua pē ʻe ua ʻi māmani ʻoku lava ai ha taha ʻe falaʻi ʻe Vavaʻu ki ai, pea lava kakau ʻi tofuā. Ko e fonua ko eni, ʻoku ʻilo ia ʻe māmani lahi. Naʻe pango pē ko e Kōviti ka ne ʻikai, ʻoku nau sio ki ai, ʻe haʻu e kakai ki heni. ʻOku tala mai he kau tangata ʻi kolo, hōtele lalahi, ʻoku ʻosi teki mai ngaahi hōtele five star lalahi, ke nau ʻunu mai ki Vavaʻu. Ko ʻena ke haʻu ʻa e folau leleva ki heni. Ka te nau lava penefiti, te nau lava penefiti ai. Pea kapau ʻe tuku mai ha taʻu ʻe fitu ki he taʻu ʻe 10, te tau lava ʻānoa ʻo totongi hotau moʻui ʻi Siaina ʻi Vavaʻu. Kāinga, ʻoku tau monūʻia he nofo ʻi he fonua ko eni. Ko e fuʻu moʻua ko eni, ko e 650 miliona plus ʻi Siaina. ʻIkai ke ʻilo he puleʻanga ko e fēfē hono tā. Pea nau nofo ʻikai ke ʻilo ha taha, ʻilo ha taha ʻetau economics, ʻe nau ʻilo ʻe anga fēfē. Meʻa pē ʻoku nau fai, ko e loan ia ki he funga loan, loan, loan ia ki he funga loan. Nau fakapapau pē naʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe lava ʻe Siaina ʻo tāmateʻi hotau moʻui. Naʻe fehuʻi ʻe he ʻEmipasi Siaina, meʻa ní he te mou lava ʻo fakamolemoleʻi ʻa e moʻua ʻa Tonga ni ʻi he polokalama ko e forgiveness program, ʻi he ngaahi fonua lakalaka hake. Mou tala Siaina. Ka te mou lava ʻo decline ke toʻo e moʻua ko eni ʻo Tonga, he ko e ʻuhinga naʻa nau nō nautolu ia ki he pangikē. Kāinga, ʻoku tau fanongo ʻi he tau folofola ʻa e ʻAfio. ʻOku tau sio ko e CEO ʻo e ʻUhila ko Sipafisio ʻAlu. Ko e hife kau tama he poate ki ʻolunga, ʻo feinga ke fai e ngāue. Ka ʻikai ke tuku ange he kakai ko eni training nautolu ke nau fai e ngāue. ʻI ai e kau taha keleni heni ʻi Tonga ni. Tapu mo nautolu naʻa nau fanongo mai. Nautolu naʻa nau uta keleni ʻo ʻave ki Nuʻusila. Fakakaukau ʻe he kau tama he poate, pea ʻoua tolo ai ki kautaha kehe. Pea talaange nautolu ko nautolu ko e puleʻanga ko e poate pea tau fua mei he kakai. ʻO mai nautolu fua ia ko ia, ʻi faingataʻaʻia. ʻO Tonga lele, kautaha vakapuna, ʻa e ʻIta Palu. ʻO hū mai e puleʻanga, tape. ʻOku ʻikai te nau mai te ʻo hesi fakataha mo nautolu. Pea ʻi ai ha fakataha ke nau compete ke holo e transit line. ʻOku mau tui fakapapau, kuo ʻosi ngata e ivi ngāue ʻo e fonua, talu mei he 1950. Pea tuku ange ʻa Tonga kau talanoa pē ki Vavaʻu. ʻI muʻa he 1994, naʻe langa hotau kiʻi malaʻe vakapuna ko e kiʻi palepale pē, ko e kiʻi garage pē. Aʻu mai he 1994, tau langa malaʻe fakalahi ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko e fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā e meʻa naʻe ʻomai he kiʻi malaʻe vakapuna ki Vavaʻu ni? ʻAlu e fakakiʻinga ko e puleʻanga he ngaahi matāfanga ʻo Neiafu. Ko e hā, ko e ʻōfisi toutai, ko e hā, ko e fakakiʻinga. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku fakangatangata pē e ngāue ʻa e fonua. Fakangatangata ai mo e CBD, ko e paʻanga hū mai e puleʻanga, mo e miliona. Mo e 450 miliona. Fakangatangata mo e infrastructure fakaʻekonōmika ʻo e fonua. ʻUhinga ko ʻetau kiʻi malaʻe. Ko e hā e meʻa te tau fai ki ai? ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻo e taha tolu fā paea ki he 19, pea mo Saia Tuipala ki Ngāpapa. Kapau te nau hanga upgrade ʻa e malaʻe vakapuna, ke lava e ngaahi vaka international ʻo haʻu hangatonu pē ki Vavaʻu. ʻAlu ʻo kiʻi ʻahiʻahi ko e vaka Fisi. ʻE lava ʻo tolu. ʻE huaʻi pē ngaahi tāpuaki heni. ʻE ngaahi monūʻia ki he fonua ni. ʻE tau lava ʻo sio ki ai. ʻE tau lava ʻo sio ki ai he taimi ni. ʻOku ou tui kapau ʻe fai e meʻa ko ia, ʻe ʻalu ʻa Vavaʻu ki he fonua. Pea ke tau tui ʻa e tuʻunga ko ia. ʻO e tuʻu ko eni, ʻo lava pē ʻo tala he Pasifiki, ʻosi hanga ʻe Siaina ia ʻo ueʻi fasi fonua hangē ko Kilipati mo e meʻa. Ke nau toʻo nautolu e konga ki ai. ʻO fai kau malasi, kau malasi. ʻA hoko mai meʻa paka ki nautolu. Naʻe tālaʻa atu ʻa ʻAmelika, tālaʻa ʻAositelēlia, tālaʻa mo Nuʻusila. He sio ki Siaina fuʻu ofi ʻaupito ki heni. ʻO ne meʻa tohi mai, kau tama ʻo fehuʻi mai ki ai. ʻIlo tali ʻa Palēmia. Fakaliliʻa pē Tonga ia fonua ia. Fakavea ki ai. ʻOku fakalevali. Pea te pehē, kāinga, ko kimoutolu, te mou lava liliu e puleʻanga. Tau fanongo pē ʻi he tō folofola hotau hau. Kapau te mou fili fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau fili fakafāmili. ʻAi ke ʻalu ʻa fāmili. ʻIkai ke fiemaʻu ke tau fili fakasiasi. Tapu ki he ngaahi siasi. Kapau te tau fai e meʻa ko eni, heʻikai te tau lava ʻo solova ʻa e palopalema ʻo fekuki mo e puleʻanga ʻo Tonga ʻi he taimi ni. Kāinga, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ou fie talanoa ki ai. ʻOku ou fie talanoa ki heʻemau langa e ʻakapulu heni. Taʻu 10, mate e ʻakapulu. ʻOku ou ʻahiʻahi pē taʻu kuo ʻosi e tini ʻo pau. He naʻa mau ʻilo fakapapau ko e paʻanga hū mai lahi taha heni, ko e haʻu ko e kāinga mei kuli. ʻO ia naʻa mau tesi ʻa e foʻi tini ko ē ʻe taha taʻu. Naʻe ʻikai ke mau ʻilo ko e palōfita Siua, ko e palōfita Siua. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha ʻakapulu ia ki heni. ʻI he foʻi taʻu, ʻi he foʻi taʻu 10. ʻO taimi naʻa mau fakahoko ai eni, ʻosi e uike ʻe 10, mau ʻilo ko e top 10, ko e bottom eight. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, naʻa mau puke pē nautolu. He naʻa mau ʻilo, ʻe lava hako siʻi, ʻe ngaahi fonua kehekehe ʻo nau fai ʻi Vavaʻu. Ko e taha ia ʻo e founga ngāue. Kuo ʻosi fokotuʻu e meʻa ko ia pea mau ʻilo, ʻe huaʻi mai lau miliona ki heni. ʻI Vavaʻu, pea tau fiefia ai. Kapau pehē pē ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku kau tuʻu ʻa e pē na pē mau hū loto. ʻE toe lelei ange. ʻOku ʻi ai mo e fakakaukau mautolu ʻe liliu e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke pila meʻa ki ai. Ko e foʻi vahe tolu ko eni ʻoku mau fai, ke mau fai fakataha pē. ʻAi ha kosilio fakafonua. Ko e taimi tatau pē. Ko e taimi ko ē hako e fanga vāhenga, te mau fai ni, ko e taʻu tolu, maʻu ha silini, ke mau lava lōni, ke ngāueʻaki, ke mau kamuki. Ke tau lava pē ʻo fakaʻānoa fakatau ʻetau vakapuna. Ke tau lava ʻānoa pē ʻo fakatau ʻetau vakatahi, ke ʻalu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tokoni ai. ʻA ia ko ia, ʻe ʻikai ke talanoa ki he taimi ni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻosi e taimi kuo ʻosi vela, mālōlō e meʻa. ʻA e talanoa kimoutolu. Kapau ʻoku mou fili ha taha. Fai totonu. Ne lava fakapapau ʻetau silini. Ko e silini mai ke tangata ʻi. Kāinga, ko e fakalahi atu kiate kimoutolu. Ka mālō, mo e loto houngaʻia ko e hongofulu mai. ʻOku ʻikai ke tala atu au ke mou fili ʻiate au. Ka ʻoku tala atu kiate kimoutolu, ke tau fanongo ki he tō folofola ʻa hotau ʻAlo. Kāinga, fili fakapotopoto. Ko e puleʻanga ko ē ʻi fale ni, ko moutolu naʻa mou fili mai. ʻOku tau loto ke liliu e puleʻanga, ke tuʻunga ʻoku lelei ange. Koeʻuhi ko ʻetau fānau. Tuku atu ke fakaʻosi ʻeku talanoa ka niko tau ko ʻo tau. He taimi naʻe ikuna ai ʻa ʻAmelika ʻi he Tau Lahi hono ua. ʻE hanga leva ʻe ʻAmelika ʻo faʻu ha fuʻu maka fakamanatu ʻi ʻOkinaua ʻi Siapani. ʻI ʻolunga he fuʻu maka ko eni naʻe tuʻu ai ha fakatātā ʻa e kau sōtia ʻAmelika ʻoku nau puke kātoa e foʻi faka-ʻAmelika. ʻI lalo he fuʻu maka ko eni naʻe tohi ai e foʻi lea ko eni. We sacrifice our days because of our children. ʻA ia, ʻoku tau ngāue ni ko ʻetau fānau. ʻI ai ha taimi te nau tupu hake ai, ʻoku ʻikai ke nau faingataʻaʻia. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa tau falala ki ai. ʻOku ou fakamālō atu ki he aliʻi kotoa pē ʻoku lava mai mei he ngaahi fonua kehe. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu kiate kimoutolu, fakamālō atu kiate kimoutolu. Houngaʻia hoʻomou lele mai. Pea, ʻoku ʻikai ke u lave atu ki he meʻa ko eni, ke mo tio e, ko e fakaʻosinga pē ʻo e polokalama. ʻOku mau fai, ko e mau tangata campaign manager, ʻo kātoa. Pea, mo e tokoni ai, ʻo Katsua Hafu. Mo e sekelitali. Ko e sekelitali, e tangata mai mei he fai. Ko e meʻa mai hoko sekelitali, ko e fakamālō, fakamālō, fakafetaʻi kiate kinautolu. Ko e ngāue lahi, ko e ngāue lahi. Tangata faleʻi, ʻo mautolu, tangata Selemani, meʻa fai fau. ʻIa pē, houngaʻia ʻaupito hoʻo ʻofa, mo e tokoni, ngaahi Fakataha mo e foki kau tama mālō ia nautolu kotoa pē, ko Supiesi, ko Sela Miheli, Matua mo e kau tangata heni ko Nivale, ʻa e kau tama Pitania, ʻa e kau tama Mataika, ʻo nau kau he tolu ko eni. Ka neongo ia, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOfa pē naʻa ʻi ai ha kiʻi meʻa mahino kiate kimoutolu ʻi he kiʻi lea naʻa ku fai, ʻe lelei malanga tau. Kāinga mo e kāinga, ko ʻetau kiʻi polokalama fakaʻosi eni, ko e kovi ke tau kiʻi pōtaimi. Ko e malanga pē ki heʻetau kiʻi kōmiti, ko e maʻu punake mo e faifekau ko Fahiua. Pea mo ʻOfalaino ka tokoni faleʻi ia ki heʻemau tangata. ʻI ai ko e lea tolu kimuʻa atu ki Naʻa, lea ʻo maʻomaʻonga ʻa e tangata ko eni ko Hiva ko e nofo pē ʻo loto ʻo e kāinga, ʻa e ko kapau te ke fie fakafofongaʻi ha kāinga, kuo pau ke ke nofo mo kinautolu, ke ke ʻilo ʻa e meʻa totonu ko ē ʻoku nau fiemaʻu. Neongo ʻoku mau tokosiʻi ʻemau kiʻi kulupu ʻo e polokalama. Ka ʻoku lau ia pē, ʻoku kau pōpō e tokotaha ko eni mei ʻAmelika. ʻIkai ke ngata pē ʻAmelika, ko ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Naʻa toʻo ua ko Toni Fulilangi ʻo ʻohovale ne lea mai ki hono kāinga ʻi Mataika. Mou pili e tokotaha ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua, Kolofahinga, tau ʻi muli kotoa pē. Ke tau ʻalu atu pē mei heʻetau kiʻi fononga siva he kupe Suisi ʻAmelika. Ko Sēlia ko Tonga pē mo fiemālie. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa he tangataʻeiki ʻoku tuku hono taimi ka haʻu, ka te tau tō ke tau tokoni atu. Ko e loto kau pōpō ʻa Sēlia. Ka ʻalu ʻa Sēlia ki Fale Alea, ʻe ʻalu ia ʻo ngāue fakalūkufua. Ka ko ʻene kau pōpō ko eni ʻi he haʻu ia ko ʻetau vāhenga ia ʻatautolu ʻe vāhenga 16. Fakafetaʻi ai. ʻOku ʻofa atu ki moutolu ʻe kāinga Kolofahinga. ʻOku fakaʻamu pē ke tau fai ha pili fakapotopoto he ʻaho ko eni. Ko ʻetau polokalama, ko ʻetau nofo atu pē eni. Ka hili eni ʻe fai ʻemau tokotaha faleʻi, Selemani, ha lea kiate kitautolu. Ka hili ia ʻe fai tokotaha ko Sione Vaitaki, ko e ʻōfisa kolo ia ʻo Tonga Tukulalo, ha lea. Ko e lea tolu ʻe fai ʻe he pīsope mālōlō ʻa Sēlia, ko Tevita Veni, ko ʻetau toki hoko atu mei ai, mālō. Mālō, mālō. Fakamolemole atu pē. ʻIkai ke toe mahoko atu au, mālō, mo ia, ia. Naʻa mou fanongo ʻi he sipika naʻe kalanga hou ʻi he fakataha, ko au ia. ʻE teʻeki fai ha lea, ʻoku ou fakamolemole atu. Naʻa ngaahi taimi, ʻe mau fakahoko ia. ʻE ko e fatongia ia ʻo, ko e fatongia ia ʻo e faʻahinga. Ka koeʻuhi ko e tui naʻa ku tui ki ai, ʻoku tatau pē tui ʻa e temokalati, mo e tui ko ē ʻa e ʻOtua fakakalisitiane. Ko e fakapēpē ia. Ko ia ʻoku ou fakamolemole atu, kae fai pē taha ki ia māmani. Ko e meʻa ko ē naʻe meʻa ki ai e fakafofonga, ko e tangata faleʻi ia. Pea ʻoku ou ongoʻi fakafofonga, ʻoku pili e tangata vale, ke ne faleʻi e tangata poto. Ka neongo ia ʻoku pehē ia, ko ʻene hanga tahi faleʻi. He naʻa ku lea ai, fakafofonga, te ke maʻu au ha meʻa ke faleʻi ai koe. Ko e meʻa pē ke faleʻi ai koe, ko e toufiki ʻe taha taha. Falala kia Sihova ke ne fai lelei, ko ia ke ne koko e fonua. Ko e faleʻi. Ko e fiefia ai. Tau e tau tutuku ake, tau fanongo e lotu. Ko e siasi mo e puleʻanga, ko e maʻu ia nai fonua. Ko e Te tau ʻalu atu ʻo te ke kue ʻa e siasi ʻo e, ko e puleʻanga pē ke fale mo tau. Ko ia ʻoku fiefia ai, ke tali ke fakafofonga, ʻe faleʻi, ke hū ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko. Paki ai! Ki tai ke ia ʻa e meʻa, He ua pa fitu. Naʻa ku lea atu ʻanepō ʻi Koliva. Pea tau ki Tēvita. ʻAi ki Tēvita. ʻA Kolaiate. Ko e hā? Mate, ko e ua pa fitu naʻe ʻalu ko ia. Ko e ua pa fitu naʻe ʻalu ko ia. Ko e ua pa fitu. Ko e hā e meʻa ʻe malanga. He ko e ʻEiki, ko ia, ko e ʻEiki, ko ia, ko e fakamolemole atu. Ko ia te ki, ko e polokalama ko Papa no, he ko e pāpua ke te malanga ko e ke he tivika. Ala ui. Ka haʻu ʻa taha ʻo uini he fonua ni, ko e ʻaho ʻoku fakakaukau. Ia malanga ni. ʻOku taha pē meʻa ʻe ʻilo ai he ʻOtua kitautolu, ko ʻetau pē ʻoku pani. Te u tala ia ʻetau, hala ʻa koe ʻa talau, ʻo tiki te pā. Ko ia te ki lea pai atu. Fakamolemole ʻa ia. ʻOku ʻi ai ʻi Alama. Ala kātoa mai he ʻata, ʻe ʻata Pulelulu. Tau, tau, ʻe, lahi ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. ʻAi tika pā. Mālō, mālō. Pea ʻoku ou fakatapua ʻa e muʻaki fakatapu ʻa e muʻa ʻiate au. ʻOku ou kole fakamolemole ʻa Kalaufuli. ʻOku ou maʻu ʻa e ongo māfana he pō ni. He sio atu ki he kau fefine. Mahalo ha māhina ʻe tolu naʻa mau fesiofaki ʻi he kiʻi ʻapasia ʻo ʻemau fetaulakiʻanga ia. Pea ʻoku ou tangutu, ʻoku ou sio ko nautolu naʻe ō mai ko eni ʻo ʻai e kiʻi teuteu ʻo e fakafofo. ʻOku ou ongoʻi ai pē tangutu, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia. ʻOku ou pehē, kuo lava hoku fatongia siʻeku malangaʻi kinautolu. ʻI he kiʻi ngaahi fakakata ʻi talanoa, naʻe hū ange eni ʻa Tema Saumaki, ko Sia, ko Hone, ko Lātūlepa, kau ai mo Melekalo, Melekalo Afi. Pea ʻi he taimi naʻe heka ai he sea he ʻapi ko eni, ko ʻena hū ko tangutu ʻa Laufuli. ʻOku ou tohi eni, ʻoku ou fili eni. ʻI he taimi naʻa nau ō mai tangutu, ʻoku ou lea mai kia nautolu, kau fefine, ʻoku mou tohi ʻa e hā? Ko e tuʻunga pē eni ʻe ke kakai ke nau lea mai. Kapau ʻe fehālaaki ʻenau lea, ko ʻeku lū atu e fakamatala taʻemotu. ʻI he taimi ko ē naʻa ku fehuʻi ai, naʻa ku hanga kātoa. He ko eni mau toe fili ai. Mau fili pē mau tangata ʻi Sētuō ʻAlau. Halamui, pasi! Ko e pehē ko e ngata e fakamatala kia kinautolu. Ko e lea ni naʻe fai ʻi he nau tangata ʻo sio hake. Mālō. Ko e fili pē mau. Mo hoku fale, tamai mo e faʻē. Neongo ka te nau maʻu ʻenau faingataʻa ʻo kia ke au. ʻOku mau fili kātoa pē ʻEse. Naʻe ʻikai ke fakaeʻa ke makatuʻunga, ke lea ki he ongo mātuʻa, he naʻa holo nai he lotu. Ko e sino ia ko eni. Falelotu, tuʻa fale, hoko ai ia. ʻOku ou tataki pē maua, ʻa eni ko eni fakahoko atu he tangataʻeiki ko eni ʻoku ʻikai ke u fuata ke hingoa. Ko e motuʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lakanga ia he lotu. Ko e lea ʻoku ni mo. Ka mou ʻilo, kapau pē ʻi ai ha taha hena te ne tau e meʻa ko e lau folofola. Taʻe sio ki he meʻa ko e tau tapa Sihova. ʻOua te mou ʻi mo toe tamai ko. Ko e tamai ko eni, ko ʻene ngāue ʻoku fai he ʻaho ki he ʻaho, ko ʻene lau Tohi Tapu. Pea ko ʻene lea, ʻe lea pē ia ha lea huafa e ʻEiki, ʻo fakatātā ki he anga ʻene ngāue mo ʻene tuʻu. ʻAlu atu mo au, he nofo he tuʻa falelotu, ʻo toe muimui ai. ʻOku ou ʻilo hono lelei, neongo ʻene mahamahaki. Hala fuli, ʻoku ou pōlepole ʻa koutou. Ka faifai ange pē ha taha ia ʻoku haʻu ia ʻo ʻuluaki he fonua ni, ʻoku ou kole ai. Fafofo, nō ki ha vaka. Fakaheka kātoa ki ai ʻa e fonua ni. Ko e ʻave ʻa Puloka, ke ne toe sili fakalelei. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou tui. Ko ʻetau lea ʻoku ou papa falelotu eni ia. Ko e lea heni ko ʻetau māfana. ʻAlu e ange laumālie mo e fiefia. Tuʻa pelu, se, se, ʻalu. Pea kapau ʻoku ngata fuʻu pepa, ke ke fakakaukau se. Hoko hake ko e tēpile. Tapi ke tafaʻaki, se tuʻa kalau. Ko tau ha tangutu, se tuʻa kalau, tohi e tafaʻaki. Ka tau fiefia ke he. Ka ko e kole atu. ʻA ko ʻene fiefia lahi. ʻOku ou ʻohovale ke ne mai. Te ʻalu ʻeku ʻalu ko Malanga Takai Olo. Hifo mai he mataʻifo, ko e leni, ko e kiʻi kane mau houʻeiki, ʻoku tau fakamuimui. Pea ko e haʻu au mo e pule ko e savea. Ko e fuʻu taʻahine, fefine Hala Fuli mo ko Puna Pala. Pala ha foka. Paseke ke au poupou. Sa soma ka kai ka mai. ʻOku nau ia se ka pala. He ko e malanga ē. Se, ʻalu ko e Fale Alea ngāue. Tokanga pē ia, tokanga pē ko e kapikona. Vahe ko e Fale Alea. ʻIlo ʻoku puha ʻoku ʻomai mei he fuʻu patola ko ʻAmelika. Lahilahi mei he fuʻu ʻanivale mei he tokanga mei he kau houʻeiki mau siasi. Ko Fetuani ʻa e Hau ia. Tama ia ko Kiko. Ko sio ki ai Hala Fuli. Ko e ʻalu he fonua, meʻa ʻoku fakakau mo mataki, tataki ʻo ki houʻeiki. Ka ko e ʻofa, ʻana, ʻofa kiate koe. ʻOfa kiate koe Melekala. Tau ua. ʻO te mou sio mai ke mou ʻi ta ko nofo ʻi tuʻa falelotu pea toe ʻofa tau. Tau lotu. Hala Fuli. Valevale ki he vaivai. Mou ʻofa mai ko ʻetau tangata ē. Ko e hā e fika ia Hala Fuli. Ko ʻene lava kātoa pē Hala Fuli, fakalava ki he kiʻi kāinga ko eni ʻoku lele mai mei Fugamatoto. Hokoʻanga e māhina, mo e hokoʻanga e laʻā, ko ʻenau huelo, ko e kole ʻa e tangata ni. Ko ʻeku tui kia Seli Tuakalau, ʻoku ʻikai pē ke u toe tui au ki he tafaʻaki. Ko e foʻi eni he tōkanga. Ko e foʻi eni ʻaki ʻuta. Pea ke tala atu kimoutolu ko e foʻi ʻa he lālanga. Seli, ka ke ongoongoʻi e puke ʻe Siaina ʻa Tonga ni. Fai mo ke fakatau ʻa e ko e au ki Kongolea ke puke. He ko e sila ia ko eni. Sila ia ko eni. Ka he tapa pē ʻi he feituʻu ʻAmelika, Lūsia, ʻAositelēlia, ʻi atu ai, ai. Naʻa faifai hau ʻa Siaina. ʻO tuli au ka lotu ʻi tahi ke tō hake meʻa fana, fana, ʻikai ʻilo ko fē ke tuʻu te lele. Fali lea ma te kala. Sai ʻa te tokoto ma te lele. Ko e tui ko ē ʻiate au. Ko e ʻofa lahi atu ʻa koe Matasavou. Ke fokalatu. Ke foka Pīsope ʻUvila. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni. Ka pehē ʻofa lahi atu ki he finemātuʻa Uēsiliana. Pea ʻoku ou polepole pē he ko e lava pē ʻa e afi ʻa Solomone, lava ʻi Siasi Tonga Tauʻatāina. Ka ʻoku ou ʻofa, ʻofa ki he faʻē ko ē. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou tui ai ʻi he ʻuhinga ʻeku nofo ʻo sio mai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē ha kemipeini ki tuʻa ni vale. Ko e tuʻu pē he hala ʻe ia. Ko hai? Ko ʻene pehē mai pē. Ko Kila Uasike. Talu ʻeku maʻu ʻaku ia ʻe Sonemani. Ko e ʻuhinga e lava ko ē ʻa Viliami Uasike. Naʻe tuʻu ʻa Sonemani he tafaʻaki he taku. Polepole ʻa Sonemani ʻo Samueli. ʻAlu ko ē Viliami Uasike. Talu ʻene ʻalu ko ia, toki fesiofaki pē ʻa Viliami Uasike. ʻO Sonemani, he naʻe lele holo e kemipeini. Talaange ʻe Viliami Uasike ki he taʻahine ʻa Sonemani. Ka haʻu Sonemani mei ko e taimi ko ia Halaufuli. Naʻa mou ʻilo pē. Lele he loto kolo malanga, malanga. Fea ʻi Taʻanea, lele mai Viliami Uasike, nofo ʻi Taʻanea. ʻO tali ke foki mai motuʻa. Pehē leva ʻe Sonemani. Patuʻa. Ko e tui ʻoku ʻiate au, ʻoku ou nofo ai. ʻO pehē Sonemani, meʻa ke ke mate, ke mate. Mou sio, pehē ʻa Vale, ʻalu ʻo mate he meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Sonemani, ʻikai mate he ngāue ʻa Pātau. Mo fakaʻapaʻapa ki he moʻui. Ko e meʻa pē ʻe taha. Ko ʻene pē fakafofonga. Tangata lālanga. Ko e aʻu ki he pō ʻe taha. Mou kātaki mo ʻale ki holo. Ko e tau kiʻi kemipeini ai. ʻE kia ko hai. Ko e tamai ko ē ʻo Silongo. Ko mate he fieʻanga. Ka ko e tui ko ē ʻoku ou maʻu. Ko mate he fieʻalu. Ka ko e kakai ko ē ʻoku siva hoku mata ʻi ho natula. Lelei, lelei pē kau kemipeini ia. Ko u nofo. Ke tui pē he meʻa ʻoku ou tui. Kemipeini ʻe taha, ko e ʻalu ange ʻeke atu, ko e fakafofonga ko eni holo. Kai, ʻoku ou nofo pē homau ʻapi, ko e meʻa ʻoku ou polepole. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuku ʻaki ʻa Seli, he naʻa tuku pehē. Feohi mo e ongo mātuʻa ko eni. Tangi hoku laumālie. Ko e hā e meʻa te tau toe fili ai Halaufuli? ʻI he kakai lelei naʻe ʻomai tufaki e ongoongolelei Sīsū. Ko e meʻa ʻe tau fiemaʻu. Taha. Matuʻotuʻa feʻunga. Sio mata ke tau tuku he fonua ni. Longo vivili ʻa masiva. Ko e ʻofa atu ko e se. Tokoni mai he te mate ʻa taha fānau. Pea ko e meʻa ia ʻoku tuʻu, ko e taha mo. Pea kapau ʻoku meimei ua hoʻo fakakaukau ki he tangata ni. Ko e meʻa. Tangutu, pea ke ʻalu ʻo fakaʻekeʻeke ʻa e moʻui ʻoku ʻi ai e kau kemipeini mei he vāhenga kehe. Ko eni ʻoku ou tala. ko eni, kakai maʻu, kakai lelei. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tui ai mo falala. He naʻe haʻu e ongomātuʻa ko eni ʻo hā ko e meʻa taupotu ʻi heʻetau moʻui ko e lotu. Haʻu ki he fonua ni ʻo tufaki e lotu e ongomātuʻa pea na foki. Ko e fē melie, ko e melie eni ke fua. Tangi he ko hono ʻuhinga he ʻoku ou ʻilo e lelei ko ia. Pea ko ia ʻi Halaufuli, ko e ongoʻi e māfana ko eni, tau māfana ʻo aʻu. Pea kapau ʻoku taʻemahino kiate koe, tuku ke u muʻa mai ʻo tiki e meʻa ko ē ʻoku ou tiki. Pea u toe kiʻi kohikohi he meʻa tēpile. Ko haʻu ko punou, sio ki tafaʻaki tō hema toe mai. Tau seli he faʻahi ko ē, ko au he faʻahi ko ē. Ko e lio e ko. Ko ʻofa ko eni ke hoa e Pule Savea. Pehē foki ki he kāingalotu ʻoku ou ʻalu ʻo tofanga ai. ʻOua te mou sio mai moutolu ki he sino. Sio moutolu ki he ngāue ʻeku ʻalu holo. Mo ʻeku ngāue ʻoku fai. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻoku ou ʻofa pē ki he kāingalotu, mo e kiʻi kakai ʻo Tonga ʻoku mau lava. Se, ʻoua te fakatuʻatamaki ki homau fonua. He ʻoku heni ʻemau ʻita lahi, ʻemau fonua ʻaho kovi, ʻulungamani. Ko ʻeku toki falala atu ki he siana, ko e taha eni e siana naʻe kau ia he mēmipa he taimi ko ē. ʻIlo ai ʻetau moʻui ʻetau kahaʻu. Ka ʻoku ou ʻofa atu ko e ʻaho ko ē. Leveleva e malanga, kau tatau ai. Ko e kiʻi ia ʻo maha. Neongo pē ʻeku ngāue mo e kakai ʻoku nau ʻofa mai, ka ko e toe tatau, ko e taha ʻe ʻalu ki Fale Alea. ʻOku ou fakakaukau ki ai. Mou sio ka Feakiuka, ʻene tokoni ʻo hono vāhenga, ko ia, ko ʻene ʻalu kakai ke sio e ngaahi feituʻu kotoa pē, ko e kiʻi feinga ia. ʻI he faikua ʻo ke nai ʻi he kakai ai, nau nofo mai mei Molomaku mo meʻa, ʻo e vāhenga, ʻo e fakamāmā hala ko ia. Fakatapu atu, ʻoku fiefia ʻa e kole ki he tokoni mai ʻa e au, lele noa le tatau. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ko e tau nofo. Kole ke u fakatulou atu, ʻa Fālau. Kau muʻa ha faingamālie, ʻa e kiʻi ʻOtua Taʻiloani, ke fai pē ʻa e kiʻi pēsia. Keli na kele mai pē au ia. Ko e foufou pē ʻa e maʻu ki fāmili. He ko u lave ai pē, lave ai pē he motu ai. ʻoku ʻi ai e kau tangata lelei, kau tangata poto, ke nau lea. He vaʻinga ʻaho. Ko e motu ai. Hangē ko e fakataukei ʻoku fai, ko e sukolo lau ʻo Houma. Ka ko e motu ai, ko e hulihuli ʻo ʻi he mālohi ʻo Poulo, mau lele mai, mau paea, ʻo Papaleone. Ka ʻoku ʻikai ke u lea lōloa. He ʻoku ou lave, ʻoku fuoloa. Ka maʻu lōloa, ko e motu ai, naʻa ku ako ʻi he ako ko e tapu ko e tapu kai. Taʻu ʻe 8. Mau lele mai ko mau kolo, mole ʻo mātuʻa. Ko au ko e taha pē ʻo mau kolo ʻo taimi, ʻosi fakatokoua ʻo e meʻa he ʻo ia na kolo. Ke foki mai pē au ki Vavaʻu Sahara. ʻO nofo. Ka te u lave pē ʻi he ngaahi fononga ʻa e ngaahi kau teitei fakafofonga. ʻIa mahino kia au, ʻoku ou nofo fakatokanga. Fakataha pē mo e ngāue ʻoku ou ʻi ai, ʻi he ʻaho ʻata mai ʻa e vahevahe kau, pea mo e ʻata ki tuʻa e ngāue. Se, ko Soni e pili. Ka ke toe ʻi ai ha taha ka mau fāmili. ʻI ai pē ʻoku tokoua ko e fekau ne lau mai mei Tonga. Poupou kia Masi. Ka naʻe matānoa, ʻoku kei hē. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻomai kia au, ʻoku feinga mai ke fili fakasiasi. Ko au ʻoku fili ana. Ka kiate au, meʻa kehe pē siasi ia, meʻa kehe pē meʻa ko ē ʻoku anga. Ko e ʻata ko ē ki tuʻa e ngāue ʻoku ou loto au ki ai ke sio. Pea te tau sio ʻi he puleʻanga ko eni, ʻi he tau tanu hala. Kapau naʻa nau fili pē ha meʻa ʻe taha, tanu, valika, ʻosi ʻo hoko meʻa ʻe taha. Ko e tō mai pē fua ko ē ʻo e laʻi atu, ʻo te ʻatu katanu ko ē, ʻo mai ʻo te ke mai, ʻo kale tu. Ka ko e manako ʻe he fili ko ē ʻe he ʻOtua ʻa e kau palōfita. Naʻe toʻo ia mei he kakai naʻe ʻiloa. Kakai naʻe ʻikai ke ako. Kakai naʻe toko pē naʻa nau ʻiloa e faingataʻa pea mo e masiva. Naʻe toʻo mai mei ʻanautolu. Pea ko honau fakatātā naʻe hangē ha makahulu honau mata, nau sio ki he kakai. Fefē, nau lea kaka. ʻO pehē pē sio ka ko e sio. Ko hoʻo ʻofa ko ē ki he masiva, te ke lea pehē. ʻO pau te ke hū pē he fale. Lea ʻe ʻuha. Lea ko e ʻofa ki he masiva, kae mo e paea mo e leikima. Ia ka ko e tau. Fakamuimui taha ko e lea. Ko e loto fakavāhenga ʻa e ʻOtua. Ko e tamai mo e faʻē vahe hake, ko e fānau ka nofo vahe hake. Ka ko e ʻofa ʻi vahe hake. Ka ko e fakafofonga ko e ʻofa ʻi, ko e fakafofonga ko e vahe hake ko Semi ko Kalava. ʻOku ou kole ke u fakamālō atu ʻi he tafaʻaki ko e fafine ka mau mai, ka tā ka te au ka mai ni ke ka mo kuai ke ka mo ko ni ya. Ko ni mate au. ʻOku ʻikai ke u lava lea maʻa fāmili, maʻa meʻa ko e fai. ʻOku ʻikai ke u lava ʻo lea maʻa fāmili. ʻOku ʻikai ke u lava ʻo lea. Ka ʻoku ou fiefia pē he faingamālie ko eni ʻoku ʻomai kiate au he efiafi ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea ke u lea ai. Ka ʻoku ʻikai ke u lea ai ha kaveinga ngāue, ʻoku ngāue mo e taumuʻa ngāue. Ko e meʻa ʻoku ou tuʻu au ai he pō ni, tanga ʻoku, ko e kole. Ko e anga pē eni e kole. ʻAlu ʻo fuli. Ko e anga ʻetau fili, ʻe fili pē ʻa e mātuʻa ia ʻia Fenolatu. ʻE fili pē ʻa Holonga ia ʻia Maka Taumālolo. Ka kātaki pē fāmili ʻo Silolongo ʻi Makangia, ko e ʻola ke nau fāmili ni. Ka ʻe fili pē ʻa Taʻane ʻia Silolongo. Ka ko ia ko ʻetau kole ʻia ʻAlu ʻo fuli. Tau fili mo e tau tangata ʻo fili. Tuku pē ki nau kolo kai ka taha nau tau kolo nau kolo. Te nau toki fili holo nau kolo. Ko e taha ko e holo ko eni. Naʻa ku ʻi heni he ngāue ʻaho kotoa pē. Ko e faliki ko eni holo ko eni. Ko e fai ʻe Seli Motufato. Ko e ngāue ʻa e holo ko eni. Ka naʻa haʻu e kau tama ko eni ʻo kole ke tufunga, ke ʻai e funga space ko ē ka nau fai pē ʻenau toe fāmili. ʻAlu ʻo fuli. Ko e hā te tau toe fili ai hake. Tau fili ʻa Seli Tokalau, ko e tangata ia ʻa e kuli tuʻa fai. Kāinga ko e kāinga. Kapau te tau fili kātoa pasente ʻe 100 ʻia Seli, te tau hanga ʻo tohi e hisitōlia Vavaʻu ni, ʻo fuataha ia he kolo ni, ʻo hū fai ia. Ko ʻetau fakaʻamu ia. Ko ʻetau hoko atu ē pehē ni. ʻE hau ʻa ʻofa mai ʻo Lātū, mei he kolotau ʻo fakalea fakamāfana kiate kitautolu. Ka ko e mēmipa ia ʻo e kōmiti. Pea kapau ʻe ʻi ai ha fefine ia ʻoku fie lea māfana pē ʻi Māfuli, ʻe tuku atu hono faingamālie. Ko ʻetau lea tuku he pō ni ʻe fai ʻe Peni Pahulu ʻo taha pē ia ʻi he kōmiti. Ko e fānau tama pē ia ʻa e kolo ni. Kole ki he faifekau ke ne hua mai ʻetau timi. Pea kole ki he faifekau ke ne ʻanai ke fakatau. Pau ke tau fakataha ni. ʻOku fakamolemole ʻa e motuʻa ni kapau tō nounou, ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō. ʻOku ou pehē ko e hā e meʻa ʻoku ou fiemaʻu he taimi ni. ʻOku ou fiemaʻu ke tataki e lau hāʻele māmani ko e ʻaho ko eni. Ke ne fakalea au ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke u lea. Ke ne taʻofi au mei he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke u lea. Malaʻia ia ʻoku ne tala ʻe he ʻEiki ko e pou, pea ne tala ʻe he pou ʻi he lea. Kole ke hūfanga atu he ngaahi kala tatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa tuʻa ko eni ke fai ʻaki ha kiʻi lea fakamāfana, ka ko e lea fakaʻosi eni ʻo e pō ko eni. Ke muimui ʻo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou fakatulou atu pē ki he kāinga Loahi mo Huʻiʻi. Kae ʻumaʻā ʻUnu, Fauhā, mo Haʻamolau. Kae ʻumaʻā foki e kau taki lotu, kau faifekau ʻo e fonua ʻeiki ko eni. Pea pehē ki he tangataʻeiki fonua, ko e fefine fonua, ko Kola Fahina. Kae ʻatā mo au ke fai e taki maha. Te u tomuʻa fakafeʻiloaki atu pē au. Ko e hingoa ko ʻOfa Kitakaunoke Lātū. Ko e lele mai ʻi he foʻi konekone. ʻOku ou fiefia ke sio pē ki he sio mālōlō ka meʻa ʻi fakalotolahi. ʻI heni ʻa Lani, pea mo Lieka ʻo kāinga. ʻI heni ʻa Sinake, ko e kāinga ʻeiki, ko e hako ia Tuʻiva, ko e hako ia mei he makani taha. Sine ko ʻa Sinake. Ka ko e ongoʻi pē ʻoku ou loto lahi, ʻe ke ʻai ke na ka ʻi heni. Folataʻo kuli mei he fonua ni. Mahalo pē ko e kakai siasi pē ʻoku mahino ia. Ono ʻi nane ke fuoloa taʻu 19, ʻosi e kakai ʻa Vaka, pea lele ʻa Vaka ki Tonga, kakai ʻa Vaka ki Fanga ki, ko e ngaahi kumi se naka. Naʻe lele ʻa e tangataʻeiki ko hoʻo motuʻa, naʻe lele ʻa e tangataʻeiki he hiva tutu, naʻe lele ʻa e taʻu 13, ʻe mamala ai. ʻE mamala ai. ʻE mamala ai, ʻe taʻu ke sio paki. Sine au sine ke na ko mua muli, ko e ʻūtaki mai ko hoka Kilipani. Tamai tangataʻeiki te u lea, ko tangata Haʻalaukui. Ko tata, ko tamai, te ke tala mai ke ta lele ki Haʻalaukui, ko e tutu, ko e tāvenga, ko e hā, lau ke Haʻalaukui ka ke nofo pē ki he toa. Mau sai pē ke mālōlō, ke ke toʻo ko e poini ʻo Seli. Ka te fakahua, fakahua. ʻE kāinga, ko e ʻuhinga e muimui ʻa Seli, ʻikai ke u maheni mo Seli. Ka ʻoku ou ʻilo lelei ʻe he mātuʻa, ke tataka, kia mo ʻOlive. Ka ko e kāinga koloa e tangataʻeiki. Naʻa ku ʻilo pē ʻe au ko e ongo mātuʻa. ʻOku tupu ʻi ha fānau lelei, makatuʻunga ʻi ha ongo mātuʻa lelei. Ko e ʻuhinga ko e lele mui ʻo ai e tangataʻeiki, tangataʻeiki ko eni. Naʻa ma kei tau mai ke fakataha mo Seli ki he taʻu ʻosi. Pea naʻa ku ʻilo kia Seli. ʻI he taimi ko eni, naʻa ku fekumi ko fē ʻa e paati temokalati. Ko e kei tuʻu ia ke ʻalu ki ai. Pea naʻa ku ʻilo ia, ko e tokotaha ko Seli, ko Tomu Pā, ko Saia Tuifala. Pea naʻa ku muimui. Taʻu ʻe 19 ko eni ke ʻalu ki Tonga. Naʻa ku muimui takai holo e paati temokalati ʻa e Pā. Ko e mānima naʻe fai ʻe Ngāue. Ko e fanga kiʻi uike ʻe tolu naʻa nau hapa pē ange. Naʻe ʻalu ʻa Sino Koni ʻo nofo māhina ʻe tolu, fakaʻosi, fakaʻosi ʻa fiekaia, ko e feinga ke maʻu ha faʻahinga lelei e kiʻi fānau, ʻo nonoa tuku noa ka noa naʻe tau ia. Naʻe toe hoko atu, ʻemau feilaulau ʻemau ui, ko e liliu fakatemokalati. Neongo. Naʻe tala ʻe ia Tuta Nuʻuʻalofa. Naʻe makatuʻunga pē ia mei he lohi ʻa e puleʻanga. Mau siʻi nofo ʻi he tamai ʻo Tani ke koe, mau nofo siʻi nofo ke tamai ʻo ke koe. Ko e pehē meʻa naʻe hoko. Ko e meʻa ia naʻe aʻu ki ai. Neongo naʻe ʻikai ke nau ke fai ha fakakaukau ki ai. Kae ke mo pau ke hoko. Siʻi ngali lahi ki Tonga ni ko e kiʻi foʻi piliope. Ka ko e ngaahi meʻa pē ia. Ko e fakamāmani lahi. ʻA e ngaahi meʻa ko eni naʻe aʻu ki ai. Ko e helo. Ko e helo. Ko e temokalati. Manavahē ko e tokai puleʻanga. Ko e tangata naʻe taki ke fai totonu mo taki lelei. Ko e tangata ia ko e muimui ia. Mo ʻene ngaahi vīsone. Ko e taki lelei ʻoku ʻi ai hono ngaahi naunau. Ko e pule lelei ʻoku ʻi ai hono ngaahi naunau. Ko e fai totonu. Ko e fakamaau totonu. Ko e pule lao. Ko e ngāue ʻa e taki tuʻa. Ke tanu ki he kakai. ʻOku ou pehē ko e ono ko eni ʻoku hā. ʻOku fepaki mo e tui faka-Kalisitiane. Te u pehē atu ʻikai. Ko e lotu. Naʻe ʻikai ke tō nautolu mai mei langi ki Tonga ni. Ka naʻe fakakakau mai ʻi ha vakatahi. ʻE Misa Tōmasi, naʻe haʻu ʻi ha vakatahi. Mei he ngaahi fonua tui fakatemokalati. Pea ʻomai ki Tonga ni, naʻa tau nofo tautolu ʻi he fakapoʻuli. Naʻe ʻikai ke tau ʻilo ha meʻa fekauʻaki mo e ʻOtua. Ka ko e ui ko e maʻu naʻa ne tali e lotu faka-Kalisitiane. Pea tau ʻomai ki ai. Pea lea lahi, he naʻe kau e pupuli ʻaku ia. Ko hono kakau mo e tui faka-Kalisitiane, naʻe tesi ia ke tuku ʻaki. Ko e pupuli, ko Pita Likiliki, naʻe tuʻusi hono tuʻu. Ka ke totonu pea tonu ki tahi, ke keina e fuʻu ʻotua ʻo Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻikai, ko ʻene tesi ʻaki ia, ke ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻu mai e kau mui. Naʻe lī ki tahi. ʻeku fānau. Pea ʻi he taimi naʻe ʻeke mai, naʻa fēfē, naʻe ʻikai ke ngāueʻi ha meʻa he kau tangata. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Te tau toe ʻeke, kuo tau fakafofonga mai e tuʻi ki heʻene taʻemalalaʻanga. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e hā? He ko e lao, pau pē naʻa nau ʻeke, nau ʻeke, nau fehuʻi, ke meʻa mai ko ē ʻa e Sea Fale Alea. Kia Fakafanua, naʻe haʻu ʻo fai fakataha mo e taimi ko ʻuhinga ko e siʻi ʻapi pōpula, ke tau fakahoko lava hake mo ia, he ko ʻene pī fakafoʻituitui. Ko e tala, ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ai ʻoku hē pē ʻa e mau fakafofonga kae kei vahe. Hili ange ia. Ko e ngaahi ʻo papakai ko e lapau ke fitu ko ē. Ngaahi ʻo papakai ko e tō honau ngaahi monūʻia. Ngaahi ʻo kau nōpele ko e tō honau ngaahi monūʻia. Pea tō honau hingoa. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei vahe pē? Ko e tali naʻe kei fai mai kiate au. Talu meia Lasite, manatu ko Lasite naʻe Sea Fale Alea. Naʻe fakaʻilo he puleʻanga, pea hanga ʻe Lasite ʻo fakaʻilo he puleʻanga, pea tā he puleʻanga e lau ʻilo. Pea Lasite. Ko hono ʻuhinga naʻe faʻu ai e lao ko eni, ko e ʻuhinga ke hē e kau fakafofonga, ka ne kei vahe. Tau fakakapau ki he lao. Faʻu pē lao, ke fakafaingamālie ke fakakapau. Kae fēfē kitautolu? Ko ʻetau paʻanga tukuʻau. Taha. Te u lea pē ke loto lahi e kusto ko kola mai ki. ʻOku taʻemalalaʻanga e puleʻanga ko e taha. Ko e ʻaukai ko ē naʻa nau fakahoko. Ko e hā e takitaha lotu kakai ʻo, ʻoku ʻikai ke tuku mai pē he ngaahi takilotu, ko e ngaahi feituʻu kotoa pē, pe ko hai takilotu, ko e fakalele ko e kalanga ʻaukai. Ka nau lele kakai ʻo fakamoleki e kau paʻanga tukuʻau. Tali haʻunga, tali ngaahi koloa, ē, tali mai mei he nima ʻo e kau masiva. Fēfē kapau naʻa nau nofo pē ʻi Tonga ʻo fai mai e ngaahi ʻoapo. Ka nau ʻalu kakai ʻo tanu polo, huufi fale, ko ake mana ki he helo. Naʻe ʻikai ke ne loto, ko e tangata ni ne fakapotopoto e kau paʻanga tukuʻau. Naʻe maʻu ai e kau paʻanga mo e meʻa, paʻanga lahi, ko hono meʻa naʻe fakapotopoto. Pea naʻe hanga ko e manatu ko e taimi ni ʻo Selele. Naʻe tali e sipoti ko eni ke ʻomai ki Tonga ni. Naʻe hanga ʻo Savea, naʻe ʻikai ke tau kau mo e, he ko e fuʻu paʻanga lahi ke tau fakamole. Naʻe hanga e kakai ko eni, Selele mo ia, ʻo ʻai ʻa e meʻa ke fakaʻilo ʻa e ngaahi tohi aleapau. Hanga ʻo hoko ki Haʻamoa, ke tangi laulau ʻa Haʻamoa. ʻOku nau kei tā mo koe, hala e meʻa ʻe tau. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakakaukau, fakapotopoto, fakakaukau. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ke kumi ha meʻa lelei, ke kumi ha meʻa siʻi lelei ʻo ia. Naʻe siʻi lelei ʻo ia, ke ʻene pita, ʻo fakamolalo. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū naʻe hiko, ʻo kai fakatanga, ke nau fakatanga, ka mo tau hoko ake. Ka naʻe hoko, naʻa ne langa e fuʻu pā, ko e ʻuhinga, he ko e feituʻu ia ke ʻalu mai paʻanga ke fononga. Ka naʻe hoko, hoko hake pē puleʻanga ko eni, fakataʻe ʻaonga ia. Mole noa ia, ka naʻe ʻi ai e pīsone ʻa Sīsū, ʻe heka ai ka folau e kita, takai laʻi kau ka, toki mai laʻi paʻanga ʻalu, naʻa nau ō mai ko Sīsū, ka langa pā ka ʻe nito ua, ʻe fuʻu mui lelei, naʻe ʻai ʻe ʻAkilisi ke mata, ʻo nuka alofa, ko e kau folau e kita. Ko e tanu hala. Naʻe konsepti ʻa ʻAkilisi. Naʻe kamata mei Nukuʻalofa ko e ngaahi folau e kita. Hū hake pē ko e anga mo, ʻalu pē ko e ngaahi maʻi. Pea ko e tala mai ke tau vanita. ʻOku ʻi ai e fuʻu paʻanga ʻe lau miliona. Naʻa nau tute patiseti. ʻIkai ko e toitoi ai, ʻo saiʻia, ke ʻalu atu ke ʻalu. Ke fanongo mai Palēmia, ke ʻalu atu ke ko ngā me. Ke ʻikai, ko e ʻuhinga ko e meʻa, ʻata kutu ngāue. Ko e hā e ʻuhinga, taimi ni nau fakapulipuliʻi. He ko e ʻuhinga naʻe ko e ʻAkilisi. Ko e meʻa naʻe ko e ʻi Fisi, ʻe ʻunivēsiti. Ke hā ʻAkilisi ke tuli ki tuʻa mei he ngāue ʻa e toketā. Naʻe ko e ʻAkilisi ke kau takilotu. Ia, ke ʻamanaki Havea, ke ʻamanaki ke Port, Pelesio, ke ʻamanaki Kamaliu, ke kole ha tokoni ki ai, ke tokoni ai ke kau takilotu. Ko e temokalati, ko e moʻui feilaulau, naʻe pilīsone, naʻe tangi ko ia ia, he naʻe fepaki ʻaupito ko ia ʻAkilisi, ʻa e vahe ka ake ʻaho ʻo e Fale Alea. Naʻa nau vahe ka ake ʻaho ʻo e Fale Alea, ʻo e Fale Alea. Naʻe ʻilo ʻe ʻAkilisi e tatau kalao, e tau pasipoti paʻanga mei ʻAmelika. Naʻe fai ʻa e totonu ʻa e fakapuke. Pea pehē leva ʻa e kakai ʻe niʻihi ko eni, ʻAkilisi, ʻe lava tā kumu ʻo hoko. Hake ʻe hoko. Hoko e tau tā hoko ʻo e Fale Alea. Naʻe tau nisi tuʻa, ʻikai. ʻE nau maʻu ʻa ʻAkilisi mei loto e kakai ʻe nau maʻu ʻa e maama ko eni. Ko ia ko, pea ʻa e fakalotolahi ko e tau tangata. Fakahina, ʻo ko fanata mai. Ko e ʻa e kolosi. Ka falala e kiʻi kia Sione, ka ne pehē mai. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Faʻē, ko ena hoʻo tama. kakai fefine. He ko e meʻa ʻe talamai ʻe Salo, tō e ʻakau, tō e tutu, ko e tau mo e hana ko e ko e ngāue ʻa e kakai fefine, ko ia fua ʻa e kakai fefine. ʻEne pehē ko ʻOkalai, ʻOkalai ko e kāinga ko tuku, ko e moʻoni ko e takalata, ke tuha ko e sio ko e tuha, ke ko e ʻuha, ke sio. ʻEne pehē se, ʻo kala mo ua tato, ʻo kia na ki ngā ngai, fā, na pana sisi ia ka tahi ni ʻave ʻa e fakafofonga. Ke fakafofonga fale. Ua ni pe ko taha ʻuoki. Ko e taha ʻuoki, ko e lea, ko e ngāue, ko e sito, ko e ngāue, ngā ka taha ʻuoki. Ko e ngāue, ko e ngāue se. Ua, ko e taha ngāue ako. Ako ke uma ke, ke uma ke e ako. Maʻu e fele la tau ko ia. Ka ko e taha ngāue ni lelei. Ngāue ko e ngāue se. Ko e fā, ko e taha ko e ngāue fā, ko e fonua. Naʻe toki fakakakato mai, naʻe toki fakakakato mai fakahua. ʻE ngaahi tuʻa mai fakahua. Naʻe toki fakahua. ʻE kāinga, ʻoku fili mai kakai ʻoku moʻui lelei. ʻOku fili mai kakai mahaki ke nau mahaki ke nau toki fakaʻunga. ʻE fale alea, ʻe ʻosi e tau paʻanga tuku lau. Fili mai kakai ʻa langa tāfana. Fili mai kakai ʻa langa fakatōkilalo. Ko e kakai ia, ko e ke tau ʻosi ʻai, ko e kau kotoa, nau ō ko e nau toe sio mai kia tautolu, kia tautolu. ʻA e lea ko e lea, ko e kala ko sa lea, ʻa e ko e toko fā ko e, nau kakai lelei ke nautolu kotoa se. Ka makehe se ke sitsen ʻAmelika. ʻE hanga se ke fakaava mai ngaahi matapā mei ʻAmelika. Ko au ko e fiha meʻa lelei ʻa ʻAmelika. ʻOku ou ʻosi ʻilo au ki ai. Fakaava mai ngaahi matapā he ke toe ʻave ki Kalifua. Tanu ke ʻi ai he fakakola ki tautolu. ʻEne pehē ko e maʻu ʻa ʻOkalai. Ko e tala mo lua atu kiate kimoutolu. Fili, fili ko e pelu. ʻA e konisēnisi tapatai. ʻA e loto ʻa. Loto ʻa ho mo. Kia ke ʻEiki, ko hai ʻoku fakafofonga. Ko e ʻilo ia ia. Kia ke ʻilo ka fika. Ko fika ka ke se ko ala ko ka. Kātaki pē ko e faʻahinga. ʻI, ʻuluaki kau māsana ka ʻai pē ke, kole ʻaki pē ke nau taki ʻi he taki. ʻE lea ki ai, ʻe ʻaho ko ē, ʻave ʻaki ʻa koli, ʻe fai ʻe la pē ʻi he tau lea, ko e tau lea tuku, ʻe fai ʻe fahi ua. Mātuʻu ko fahi ua ko e faifekau ia ʻe kau tini, pea toe punake ia ʻe te maʻu ni te. Pea hiva mai leva ʻetau hiva tuku, ʻe ha taha pē, pea kole ki he kau Pilana ke ne fakaʻosi ʻetau ʻoa, ʻa e pō ni, ʻo fai pē ki sapa ʻe na, te mo pē me kau, ʻo fata ki moto mālō. Mālō muʻa e lelei kau fefine. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lahi, ʻikai ke ʻi ai ha lea. Ko e tangutu mei ui, ke au sio mai ki he tokamālie pē ʻa kotoa. Ko e mou ʻosi mālie pē ʻa kotoa. Pea ki fakatapu atu pē ki he ʻaho ko e ʻEiki kau fefine, fakataha pē ki he fakatapu. Ko e teu fili talanoa pē, ko e puipui tuʻa. Ko e taimi ko ē, naʻa ne tamai ʻo akoʻi au, ke au ʻalu ʻo ako Sāpelu, ke au ʻalu ki Fisi, ke au ako mataʻitohi. Pea ko e ʻaho naʻa ku ʻalu mataʻitohi, ko e holo e kalasi, he maʻu ko ʻenau ngaahi pai. Kau muimui pē he ʻupe. Ko e taha ʻoku pehē ia au, tangari pē. Pea ko e ʻalu atu, ko e fuʻu tangari ia ʻa Tonga. Ko e taha ai, toki ʻave ʻo vete ʻi Vavaʻu. Ia ko e taha mai ki tangai ha. ʻAlu atu ki Vavaʻu. Vete hake ki tangai, ko e fuʻu mataʻitu ʻo lakalaka. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau ʻilo, tau ʻilo pē tautolu, tautolu. ʻOku fakahoko hoʻomou lea mai, ʻe te hau kau noa, ka ʻoku te fiefia pē kita, he te tokoni he tangata ko Seli, tangata ko Manatu, he lea mai, hoʻo siasi ko ē mātuʻa. ʻAlanga Seli ʻo ʻahiʻahi, ia foki mai. Talamai mau faifekau, tangata leʻo fakaʻofa. Talamai leva he faifekau. Talu e fai e meʻa ko e lea he Fale Alea. Te ia taha ni he lea ko Seli, naʻe ʻikai ke kole ia. Hoʻo sili. Ko e fakafofonga ʻo e pē mo e lea. Ko e ʻosi pē ʻene lea, manatu ia. Fili ia. He kuo ʻosi fili ʻa Tēvita ʻe hai? Tau ʻOtua. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Tau ni, tau lea, ko e meʻa māfana, ke ʻoku ou hū mai taimi hā. Fakamolemole. He ko e māfana, soko meʻa mai ʻa ia mo ia. Ei, ʻoku ou tia kau, pea ko e temokalati, ʻoku ou lave Sīsū pē ki ai. Ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hanga fokotuʻu e temokalati heʻene kau ako. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ke akoʻi ai e totonu, vahevahe taau, tuku e manumanu, ngāue maʻa e kakai kehe. ʻOku ʻosi ʻinasi ʻa e kau tangata he fonua ko ena. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻofa pē ke tokoni mai kiate kitautolu. He ko e meʻa kotoa pē, tautolu ko e kau Kalisitiane, tau ʻilo tautolu e kahaʻu. ʻE tangata ʻo tau pē Kalisitiane, kuo ne ʻosi ʻilo ʻe ia. Pea ko tautolu, tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu e fili. He taimi ni. ʻOku ou tui ki ai, ko e kau lea pē ia, ko e kau lotu. Fakafetaʻi, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu kiate, ko e lotu, fakafofonga, mālō atu. Fakatapu ki he kelekele ʻo Oʻahu. Pea mo hono fānau mo e fāmili. Fakatapu atu ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku nau ʻi he malumalu ʻo e fale. Fakatapu atu ki he Fakafofonga ʻo Vavaʻu 16. ʻOku ou ʻamanaki ke tau fili ai ʻi he tō. Ka ngata pē ʻiate au kau ki tuʻa. Ka tā muʻa kiate au ke fai pē ki he lea ko ē pē. Naʻa ku lea ia, ko e 1984, ko e ʻosi ia e fuofua hū ia maʻu ngāue pea. Naʻe fai ai e laka ʻa Kilisi Pōhio, ki he ongo taki lotu, ko Hananaki Havea, pea mo Pātele Sio Pina. Naʻa ku kau ai. Pea talu mei he taʻu ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ou kei poupou pē ki he tui PATOA. ʻI ai pē niʻihi ia ʻoku nau pehē kinautolu ko e PATOA, ko e fuʻu kakekake nai ki he anga ʻenau tui. Ka koeʻuhi ko e fakamahino atu, ko e pule lelei, ko e vahevahe taau, ko e taumuʻa ia ʻa e tamaioʻeiki ʻo e sētuata. Naʻe lao ʻe ono, mālō ka fai fakafoki ʻo manatu ki he taʻu kuo ʻosi, taʻu atu. Naʻe ʻomai e lao ʻe ono ko ia, ko e lea, pe te tau taai, pe ʻikai. Ko e kakai tokolahi taha ʻi he loto fale ko eni, naʻa nau tuʻu ʻo lea ʻo tali ʻa e lao ʻe ono ko ia. Ko e lao ʻe ono ko ia, naʻe tatau ki ha taha ʻoku fai hala ʻi he loto puleʻanga, ʻo aʻu ki he palēmia, pea mo e kau taki māʻolunga ke fakaʻilo pea ʻe hoko. Meʻapango, naʻe tō tau e taki ʻa e PATOA, ʻa Kilisi Pōhio, kae fakapuna ia ki tuʻa he puleʻanga. ʻOku ou tui, ka toe fakalaumālie ʻa e lao ko eni, te tau maʻu ha Tonga, ko e Tonga ʻoku vahevahe taau mo pule lelei. Ko e tokotaha ia te ne ʻalu ʻo kau ʻi hono ngāue ke lao ʻe ono ko eni ke fakapaasi. Koeʻuhi pē ka fiemālie ʻaho ni, tau teuteu atu mo ʻetau fanga kiʻi fānau. ʻIa moʻoni e hiva ʻoku faʻa ngāueʻaki, naʻa ku hū atu he kolisi faiako ʻi he 1984. He ko e lea hiva naʻe Tonga ai ʻo tau. Māmani ne tokoni ki tupe. Lau e koloaʻia, pule ai Tuʻi Tonga. Ka ko ai ke lau. Ko e tafolau ai. Fakamolemole atu. Talaufuli. Naʻe ʻi ai pē fakafofonga ia ko e lave ki ko ia. Naʻe ʻiloa ko Masao Haasi. Pea ko e talu pē ʻa e mavahe ʻa Masao mei he fale ʻa e lea. ʻE ʻi ai ha taha ia. Naʻa pango naʻe ʻuha ka ʻi te tiare. Pea naʻe ʻilo ia ʻe Masao Haasi. ʻO na hoko ʻo toe toʻo ai ʻa e tiare. Ko hai ha taha ke ne hoko mai he. Manatuʻi pē ko e kau poto mei he hokoʻanga laʻā. Ko tautolu. Ko hai ha fakafofonga lelei taha. Kuo tuʻu ʻa toketā. Ko e kau toketā eni naʻa nau potopoto mo hono kai ʻetau pāpua. Kuo tuʻu ʻa mo e maʻa. Ka siʻisiʻi ha taha ʻo fai totonu ke ʻofa hotau mata. Seli mau kuo ʻofa atu ke ko. Fakatauange pē ke kau mai ʻi he teu fili ʻoku fai. Pea ke hoko ko ha fakafofonga. Pea tau takai holo ʻo fakamālō he ikuna ka fakahoko ke fai. ʻOfa atu. Mālō. Te u fai atu pē ʻa e fakatapu ʻa e ʻuhinga. Ui, ʻoku ʻaku ʻetau taimi. Ka u hoko atu ko e meʻa. ʻOku ou tui ko e faʻahinga ko e fakaʻosi pē eni. ʻEku tō atu ʻi muʻa ʻiate kimoutolu. Ka ʻoku ou tomuʻa fiefia ko e fefine, ke tuʻu hake ʻa Sinate ki hoku fasi. Ko e faʻahinga, ko e vaka ni kuo ʻosi tau ia kuo ʻosi. ʻI tuʻa Pulelulu. Tau nounou ʻaki kau pāsese ʻe 205. ʻE maʻu ia ko e faʻahinga. ʻE maʻu ia ko e faʻahinga. Mālō. ʻOku ʻave eni kuo falala kiate kimoutolu. Matuʻafine, ʻave ʻo matuʻoua. Ko e ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi pē ia mo ta ʻai holo. ʻO matapeko holo ʻa e ua. ʻO i ko se ko tai. ʻO ka step ia ko e faiva ko eni, ko e tō ki loto. ʻE maʻu 250. Ko e mai ia. Kau. Ko ia ko e kau fika ia ʻoku fiemaʻu ki he ʻaho Pulelulu, kae lava tō ki loto. Ko e tō ki loto ko e meʻa ia fiemaʻu ko e he efiafi ni. Ke mahino kia moutolu, palani uaina ko ia. Kapau ʻe ke lava e meʻa ko ia, ʻoku ou tui ʻe faingataʻaʻia ʻetau pē. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e ongo fakafofonga ʻe ua, ʻoku ʻikai ke na lava ʻo tau ʻa Leimātuʻa. Ke veteki ʻa Tuʻi Leimātuʻa. Ko e uike ʻe tolu ko eni ʻe fā ko eni ʻoku ʻosi na mau nofo ki Leimātuʻa. Ko ia ai ʻoku ou kole atu ʻo saina ʻo faʻahinga. Ko e 205. Tuʻapulelulu. Ko e lea pē ia fakakemipeini ʻi he pō ni, ke maʻu ai e fika ko ia. ʻOmai e fika ko ia kia Tuʻapulelulu, he ʻikai ke tau toka, ke tau tuetue. Ke maʻu e tuetue. ʻAlu ki ʻapi, pea ke fakakaukau he meʻa ko eni ʻoku ou kole atu. ʻOku ʻuhinga ʻeku tuʻu he fale ko eni. ʻI ai e kau fefine, kau tangata ʻoku nau tō nau. Kau alea. Palesiteni ko eni ʻa e kolo faʻahinga, kau ke talau. Tō tau nautolu. Kau ko e nau ngāue. Ia loi mo kou tuʻu ai. ʻO tō masta e tui au. ʻO tō ngāue ka ʻata ʻo tui au ia. ʻO lea pē ka ka ua la ko toko ua talamai. ʻO teke mai ʻa pulu. Ke tau ke la ia tau tolu ai. ʻE fakapānga mai pē kāinga kau faʻahinga ko ē ki ʻAmelika. Pasi ai. Ke lava lau kia fakatau ha ko e ko e kai kuna ko. Ko ia ʻoku ou tuʻu ko ē ʻi he efiafi ni. Mālō e teke mai fefine ko eni. Ko fā, naʻe tau taha ia naʻe maʻu kotoa e ongo fola. ʻO aʻu ki he kau taki lotu, ʻo ke fai kotoa e fola. ʻO aʻu ki he katinali ko e fola. ʻOku ou fakaʻamu atu ki moutolu kotoa. ʻO fika ʻi he maʻu ʻa Mona Tani. Tō ea, papaki ai. Ea, ko e, ka pene ko mara toalela. Pea ko e pule fakavahe, ʻi he Masakolo. Pea ko e ongo faifekau. ʻO fakaʻamu eni kia Tevita Peni, kia Pako, kia Fai. Kia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Tau kiʻi lotu atu pē he toenga ko eni ʻo ke ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu ko eni, ke lotu atu pē noi. Lele ma. ʻE fai ni fakahoha, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakafetaʻi fakamālō. Ke fakahā atu ʻoku tuʻunga ko ē he kiʻi poate ko eni. Ko e faifekau au ʻa e kiʻi motu ko ē. Ka ko e pule ia, ke mea fakalotu ia. ʻIlo pē ko koloa ko uli. Ne kamata ko kia vila, ne ko kia ko hea. Ane mo ia. Ke ʻoatu pē ha kiʻi lea ko nou. Ko e talamonū pē eni. Mo e fakamanatu atu. Ko e faʻahinga. Mo e hala. Ko e loto. Nofo pē ko e fakafanongo, he kuo mafola he ʻEiki. He kuo ʻange he mai ua ko, he kuo ʻapo i tala ʻaho. Ko lolotonga ʻeku nofo ko e falala taʻetoka. Ka tā ko au ia ʻe soka. He ko e ʻofa ia ko tukutuku holo. Ka neongo ia ʻoku ou nofo pē mo ia. Ka neongo te ke toli mo ke fī. Ka taha te ke ʻofa ai. Ka ke liʻaki au ko e vaivai, fuoloa ʻeku kau fatu. Ka ʻoku ou nofo mo e ʻamanaki, ko e fika au ʻi langi. Ke hū mo ia, e fatongia ʻoku ou kole ki ai. Te u kiʻi vahevahe ʻeku veesi malanga. Te u vahevahe ko e lea ko e koli talaʻaha mo e manu talaʻaha. ʻA ia ʻoku lau mai ki ai ʻe he tupuna ke nau lau. Ko e ongo manu ko eni, ko e ongo manu tatau. Ka ko ʻena ʻulungaanga ʻoku kehekehe. Ko e manu talaʻaho, ʻoku tau ui ʻe Tonga ni ko e uasi tataki ʻaho. Ko hono fatongia, ko ʻene tangitanga he poʻuli, mo e hengihengi, ʻo tala ki māmani, tatala ki hala ʻoku mou ʻā he kuo ʻaho. Ko e taimi ko ē ke maʻa mai ai ʻaho, pea foki leva e manu talaʻaho ʻo mālōlō. Lolotonga ko eni, ʻoku kei mohe pē koli talaʻaho ia. Toki ʻā koli talaʻaho ia kuo ulo, kuo hoko mai laʻā, ko ʻene vevela hia he laʻā. ʻĀ hake ia ʻo kohu, ko e mohe ko ē, kuo nau mou mohe ai. Pea toki puna leva koli talaʻaho, ʻo kī takai holo, mo folau he hala. He hala. Ke fakaafea ʻa e loto ʻo e kau manu talaʻaho. Lamuni, te u tala. Ko e uasi eni tataki ʻaho. He ko hono tufakanga, naʻe tufa mai ʻe he ʻEiki mei natula, ke nau fai fatongia. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e Tonga naʻe pehē, naʻe kei fē he poʻuli, he ngata tongiaki, kae toki ʻekeʻi au, kuo maʻa e ʻaho. Te u foki ki he kiʻi lea hono ua, ko e kiʻi lea hono ua, ʻoku toʻo ia mei he Hiva Solomone. Ko e Hiva Solomone, 8 e vahe, 6 e veesi, ko e kiʻi lea ko ē. Kuo tō e ʻū vai ki he funga fonua, kuo hivehiva e manupuna, pea kuo tuku e fisiʻi ʻakau, he kuo ongo ʻi hotau fonua ʻa e leʻo kulukulu. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻomai ai e kulukulu ke fakakau ʻe Solomone heʻene fatu taʻanga? Ko e monumanu eni naʻe fakaʻānau ai ʻa Tēvita. Naʻe ʻohovale ʻa Tēvita, ka naʻe mohe pē kulukulu he kāpani kale. Ka ke hei e puna, naʻe fakaʻānau ʻa Tēvita. Ke hoko mai ko ha lea matapā he fale ʻo Sihova. Pea ʻoku ʻi ai pē foʻi ʻulungaanga ʻe ua ʻo e kulukulu te u ʻoatu kiate kimoutolu. Ko e foʻi sīsoni. Ua, ʻoku ʻikai ke kau e kulukulu ia he tala e ʻaho. ʻOku taha pē hono fatongia. Ka mou hanga fakatokangaʻi lelei. ʻOku ʻikai ke tangi noa e kulukulu. Ka tangi poʻuli e kulukulu, ʻoku ne hanga tala ʻa e ʻaho, ʻa e taumafa. Ko e ʻuhinga ia ʻa e poto. Pea ka tangi hengiheni e kulukulu, ʻoku ne tala mai ko e tau ʻalomālie. Hala-fuli, ko e kulukulu eni. ʻOku ne hala-fuli. Kulukulu eni ʻo Kolofahinga ʻoku ne heni. ʻOku ne hanga ʻomai ha foʻi sīsoni. ʻOku ne tala mai ha foʻi faingamālie. Ki vahe 16 mo kitautolu. Ka ʻoku ou tala atu. Meʻa ni, te tau hanga tuku atu. ʻOku ou fakamoʻoni atu, he muimui holo he fakamoʻoni, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai foʻi monūʻia, ka ʻoku ʻi ai foʻi tāpuaki, ʻe hoko mai, ʻo kapau te tau tali ʻa e kulukulu. Mo ʻene tali. Ko ia ke ʻa e tali, ʻa e ngaahi kulukulu. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, naʻa faifai pea fai e tangi ai, ʻa e tangi holo ai, koli talaʻaho, pea tau hē ai. Pea tau hē ai, kae liʻaki ʻa e uasi tataki ʻaho. Pea tau tākoto tautolu ki fonualoto. Kae ʻalu hake hotau hako ʻo faingataʻaʻia, pea nau ʻilo meʻa ko e ʻaho ni. Tapa mo moutolu, pea nau ʻilo hanga ʻo mai tautolu, ke tau fakavalevale. He ko e fatongia ko ia koli talaʻaho, ko e heni holo. ʻA e fatongia ko ē nautolu. Longoaʻa ʻa e fonua, longoaʻa ʻa e puleʻanga. Ko ia ai, ʻoku ʻi ai foki ʻetau lea, ʻoku ke tuku e vaka kae fai ʻa e kakau. ʻOku kiʻi fakaʻosi pē, naʻe fakaʻosi. Tau manatu. Kapau he ʻikai ke tau heka he vaka ko eni. Ka tō mai ʻa tāmaki, manatu. ʻAi, maama motuʻa. Kae folofola naʻe fai he motuʻa. Kia Noa ke ne fau ha vaka, ka ne tānaki ki ha pulupula, ʻE toe fakaʻauha faʻahinga tangata, ʻoku lahi fau ʻene fai angahala. Naʻe toki tuʻu ʻa Noa ʻo malanga, ʻo ala pē ke ne hā mala, ʻo patopato pē mo malanga. Naʻe kolo hanau mei tokanga, manu kinautolu mo luma. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Tō mai e fakaʻauha, hū ʻa Noa ki hono vaka. Lele, lele ha ʻaupito. Noa, Semi, fakaʻauha matapā, ko au te u hū ki matapā. Ko e hā? Ke tō matapā, ke tō matapā, he naʻe tō matapā. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu. Naʻe faifai, pea ke taʻetokanga ki he ʻaʻake, ʻa ē te ke hao ai he ʻaho ko ē. Ko ia te tala atu moʻoku. Ko ia. Sai. Ko e mai te fakafaifekau au ia. Au. Pea ko e malanga fakatangitanga pea. Pea ke fakaʻosi e malanga. He ko e ngaahi ʻaho ʻoku te u hala. Ē? Ko e tali ʻetau Mīsaia. Manatu ke mama. Mei he anga hotau loto, ʻa fuli ʻofa tuʻu ʻene fai ʻalo. ʻEne hifo ki māmani hono vauvapō. ʻEne tau ʻakapaka tau hao. Hanga ki moʻunga foki ʻa Sino, hoka tau mo tuʻu fao. Tulu tau ngaahi matakafo. Moʻui ʻa e ngaahi maula. Pea ne toki tuʻu mai ʻa ulu mo taʻalo. Hala fuli, mo ha ulu mo ha fo. Ko e ngaahi, ke ne pai mo moto. Moʻoni ai tau ʻalu fai e tanga ʻi Fōfōi. ʻO tumuʻaki e fakatahaʻanga ʻi Fōfōi ni, ʻofa ki he ʻAfiona. ʻA ʻene fakatoka mai e kātoanga ʻi Fōfōi ni. ʻI he ʻai ke fakafetaʻi ai. ʻOku ou lelei pea ʻaku mo houʻeiki. Ka ʻuhinga hono makalolongo kātoa. Ko e lea ka mai tau tangataʻeiki, kau e fonua. ʻE ke kau ka mai ʻa ʻolunga Tonga. ʻE ngeni ai tangataʻi fonua ka mai fefine fonua. ʻO kāinga ʻo ʻaku. ʻO kākato e fatongia ʻi Fōfōi. ʻO tau e langi, ʻi he mau fā Sāpate. Ko e ʻi he anga ʻi Fōfōi. Ko e fakafofonga ka mai kau muimui. Kākato e fatongia ʻi Fōfōi. Naʻa tō mafimafi. Mahalo ko e ikuna ʻi he fatongia, talu pē mei he māhina ʻi ʻo mau aʻusia ʻi pō ni, ʻo fiefia pē mau ongona, ʻi he ikuna, ʻi he fakafofonga, ko e ʻi he ngaahi fatongia, ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e mafimafi. Ko e homau loto ʻi homau laumālie. Ko e ikuna ki he fatongia ko ē. Ko e fakafofonga ko ē. ʻE keu ʻi ikuna Fale Alea ʻo Tonga. Ko e mafimafi. Ko e tāpuekina kimautolu, ko mau ikuna ʻi pō ni, ka ʻoku nafanafanga mālie ʻi he kotoa pē. ʻI he ʻofa ʻo e tau mai ʻa e ʻAfio. Ko e mafimafi, ko e tāpuekina ʻi ʻolunga ʻi Fōfōi. Ka tuʻutuʻuni ai feʻunga. ʻAve hake kimautolu mo homau ngaahi fāmili. Ko homau loto Fōfōi. Ko e fakafoʻou homau ivi. Ko e fakafoʻou ivi. Ka ko e ivi. Tāpuekina muʻa ʻi fakafofonga ka mai toenga ʻi fakatahaʻanga. Mau ʻa e ivi. Ko e tāpuaki. Ka ikuna ki he fatongia ko eni. Tāpuekina kimautolu, lotu fakafeituʻu, lotu pē ʻi he kai, ʻo kau ni kākato e meʻa kotoa pē. Mai ka mau filolofa, taʻi. Fanongo kimautolu, ke tau ʻi he ʻAfio, fakaʻaua e mau kai kotoa. Ka lotu. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku fai e fakafofonga ka maʻa kimautolu kotoa pē. ʻAnahī, kae fai sa ka na. ʻĒmeni. atu fakamolemole, fakahoko atu ki fatongia ko eni. Moutolu kotoa pē naʻe ʻi ai ha tuʻuaki, naʻe ʻoatu kia moutolu, kātaki fakamolemole. ʻA e ʻusi tika meʻalele, kātaki kae toʻo ange, he ʻoku ngata pē ia ʻa uku ʻi he hiva. ʻIkai ke toe ngofua, ka ko moutolu ko ē naʻe hangē ko e Facebook, mahalo ko mau tafaʻaki pē mautolu te mau hanga ʻo toʻo mei. ʻIkai ke toe ngofua ke fai ha campaign he hiva pongipongi kimuʻa he fili. Ko ia pē, mālō.